Rɩɩdem la a segl sõngo la Wẽnnaam sõngre la ãdem-biig tʋlsem la a muraad fãa gilli paam lokre d tab n dat sũy maan kaseto soab n tõod la hakɩk me n tɩlg ka be rallame tɩ yaa Wẽnde. Wẽnd me yaa yembre lagm n tar ka be ne ye. Yaa soab ning sẽn yaa sagãna yopoe wã soaba n leb n yaa tẽn-gãna yopoe wã soaba. D maana kaset n loe d sũyẽ wã tõnd zug soaba la d nabiyaamã Mohamadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A yaa Wẽnnaam yem-sõngo, a leb n yaa tẽn-tʋʋma. Tõnd kota soaba t'a pʋʋsa la a tɩlga yẽ ne zak rãmb la a sahabse la tabi'un dãmba la ned woo neda n na n sak n pʋg nabiyaamã ne manegre la wẽn-zoɛɛga n na n tãag tʋʋmã rolb raare. Wẽnna vɩɩmd fãa ne yel-kãnga, wẽnna baasd fãa gilli ne yel-kãnga, Wẽnna gãneg zamaanã laafɩ n kõdo. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sẽn sik bark sakoom ning n yũnigda a yɩ koom ning sẽn na n naf yemsa la a leb n naf tẽn-gõnga. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnd sẽn yũnug tẽn-gõngã sakoomã bɩ Wẽnnaam kell n yũnugd sũyã lii-moongo la wẽn-zoɛɛga. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaanã laafɩ n kõdo, Wẽnna zãagd ne koma la tẽn-kũuma, Wẽnna zãagd ne zũnub tʋʋma, Wẽnna lokd yel-sõma tʋʋma. Rẽng taoor dãmb sẽn yaa lislaamba, Wẽnna yaaf b gilli ket b dũni, Wẽnna manegd dũni wã, Wẽnna manegd diinã, Wẽnna kod fãa gill baas neere. Pʋʋsda Wẽnnaam barka soab ning sẽn yaa maan ne naaba n loms la a yolse tõnd leb n seg taaba rũndã talaata zaabre n yaa wala zulhijja wa kiuugã rasem pisi yʋʋm 1443 n yaa higira wã n zemsd wala zuye wa kiuugã rasem pii la a wai yʋʋm 314 sẽn yaa sõdg yʋʋma. D paama taab samaan n kaane n yaa moske Abdurahman yakẽ n na n kell n tonge Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam sɩɩra wa korengo la a koremde. D kot Wẽnnaam, Wẽnnaam maan zĩnigã barka. D pʋʋs kelgdbã fãa sẽn be ka la sẽn be kɛɛngã ba tõog n wa tɩ yaa saagã sababu. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna tɩlgdo la Wẽnnaam yʋlsdo la Wẽnna paasd fãa gill albarka. Tɩ yaa sɩda rũndã na n baas zĩndg 95 n yaa wa sɩɩra wa majalisa d sẽn nong n zĩndrẽ get n yaa gaf ning sẽn boond tɩ Arrahiq Almakhtum li Safiy Arrahman Almubarakfuri alayhi rahmatullah. Tɩ d na n yik zĩig ning rũndã wa yaa wa sõsõ ning sẽn da tɩ gãan nindaarẽ seme ning sẽn looga n yaa bõe nabiyaamã alayhi salatu wassalam a ra yiime n da tʋmsd wala tãp rãmba tɩ b yita n gilgd Madin territoire n na n yɩ Kureshi rãmba perense tɩ bãmb tolba sora la b kõ mensã la marchandise rãmba sẽn loogda a pa na leb n paam basem yam n loog zaalem. Bala bãmb baooda arzɛg sã n tigsdẽ n na yɩl n paam n zab ne Wẽnde la a zab ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋma. Yaa rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam goma baa yel-kãnga Badr zabra Wẽnd sẽn goma soora ning sẽn yaa Anfaala: inna alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wẽnnaam be tɩ neb nins sẽn kɩflba b nafda b arzɛgsã n yiid n lob taab n maan tʋlb n na paam yõodo bol yĩng tɩ paam n zab n gɩdg nebã yɩ Wẽnnaam sora. Fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. Wẽnd yetɩ bisba la b na n loba taab n tigsa tɩ yaa arzɛk sẽn same yẽ loogr poore Wẽnnaam na n leb n lobg la bõne la yãnde la Wẽnnaam lobg b nimsã tigsa lame n pa na yã yõod ye. Yẽ poor yaa Wẽnnaam na kɩtame tɩ b tõog b zab laagẽ: walladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Neb nins me sẽn kɩ zab laagẽ yaa kɛf n dãmba b na n peeg b lame n loog bug tẽng sẽn yaa jahannam. Donc yaa b no-kẽngrã fãa gilli la Wẽnnaam sẽn kũm koɛɛga n yeel wotone wã. Yaa rẽ n ket moasã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam bãmb menga wa n yɩ tɩ b toore n yɛkdba n na yɩla Wẽnd sã n botɩ bãmb me segb raar ninga. B na n deega arzegsã n kõ sɩlaambã sẽn yɩ miskiimba. Ne sẽn mik tɩ yaa lislaambã arzegse sẽn yi maan higra yi mak n wa Madina la bãmb sẽn kãag n tigim wotone wã n tar n maan tolbo n na n lebg n zab ne diinã la sɩlaamba. Donc lislaambã sã n wʋm arzɛka kibare, b tara droit la sore n tõe n ged n dee tɩ yaa b arzɛka. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ yel-kãngã me n wa n wa ne wala Badr zabre wat sẽn wʋm wakat fãa wã. D na yik zĩig ning rũndã wa ya wã moara yet yaa gazwatu Badrin l-Kubra. A yeelame tɩ yaa Badr zabra, Badr zabr ninga n yaa zab kãsenga. Badr dãmbã yaa yiibu. Badr bil n be be, Badr kãseng n be be. Badr bila la sẽn da looga tɩ wilg yẽnda tɩ boond tɩ bõe, sãn boond tɩ Badr bila, sãn boonde tɩ wala gazwatu bõe n da loog pa yɩ sem n da yiib woto ye. La yõ soaba la Badr kãsenga yõ la Alqur'an sẽn gom. Bala Wẽnnaam sik sʋra boonde Suratu Al Anfal tɩ sugr kãnga a senga zabra yõgenego hal n tɩ tãag zabra sẽn na n doke la yel nins sẽn wa zabra poorã fãa gilli. Donc Wẽnnaam sik sʋʋra na n gome wa Badr yelle. D sãn gom wala gazwa, zẽlem tɩ gazwa ya wã yaa zabre Wẽnnaam tɩ tʋma alayhi salatu wassalam a menga sẽn yi toore, a menga sẽn yi toor la boonde gazwa. B yeelame tɩ gazwatu Badrin l-Kubra, tɩ d fasemdame tɩ Badr n be n yaa gazwatu Badrin Sugra pa yẽla sẽn gomda ye, yaa bedrã soaba. Badre ya zĩ yʋʋre la Badrã meng hakɩk ya bulga n kẽnga wala Madina, n kẽnga wala Madina. Badr ne Madin tɩ n laaga pa yɩl kilo 220. Tɩ kaaga lame paama vẽenem baa sahab nins sẽn maan kaalmã b yaada beebe. Yãmb sãn da beene bulg n be be la bulgo ya ned n tɩ bulga. Bala zĩigã ra pa tẽng ye, zĩigã ra yaa weoogo la yaa ned n yik ne yʋgmã n tɩ zĩnd be tɩ boond t'a yʋʋra la Badre, Badr ibn Quraish ibn Kinana. Yaa yẽ n yiki Badr ibn Quraish ibn Al-Harith ibn Kinana, yaa yẽ n yik n tʋg n tʋ wulga. Donc n kell n zĩnd beene tɩ b rɩk neda yʋʋra n kõ bulga t'a Badr bulga, tɩ boond tɩ Bi'ru Badr, a Badr bulga. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ zĩigã fãa zonda fãa boondame tɩ Badr. Donc sababa ya woto tɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam nan ka wa ye. Donc sẽn boond tɩ gazwatu Badrin l-Kubra yaa sẽn wilg tɩ zabrã yɩɩme tɩ ya zĩig sẽn boond tɩ Badr n yaa zab kãsenga tɩ b yet tɩ awalu ma'arakatin yẽla rẽenem zab kẽenga, yẽla rẽenem gɛɛre zabr sẽn yaa zab kãsenga min ma'arik l-islami n yɩ lislaoongã zab bɛda alfasila n welgd sɩd la ziri. Bala zab kãngã n wa n wilg dũni rãmba tɩ lislaoongã dĩin pa dĩin sẽn tõe n ki ye. Kuresi bãngã rãn-kãng tɛka tɩ dĩin kãngã n da n sabam rog mika menga bãngame. Yaa rẽ n kɩ tɩ boond gazwatul Badr wa Wẽnnaam sẽn yel Alqur'ana pʋga: walaqad nasarakum llahu bibadarin wa antum adilla fattaku llaha laallakum tashkurun. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele aya 213 wa surat Ali Imran: hakika Wẽnnaam sõnga yãmba lislaamba Badr zabra raare wa antum adilla, tɩ yãmb yaa nin-valemse, yãmb pãng pa sek yãmba, yãmb zab-teed pa sek yãmba, yãmb sõora pa sek yãmb ye. La Wẽnnaam kɩtame tɩ yãmb tõog zãma tusr la zak wa tɩ yãmb sẽn pa zã baa fɩ wa. Rẽ wã yĩnge kell n pa lame tɩ wẽn-zoɛɛga la y sãn n sãnde y na n pʋʋs Wẽnnaam neemg bark. Donc yõ yaa zabr sẽn yaa zab kãsenga. Yaa rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam boonda la Qur'ana pʋg tɩ yawm alfurqan yãmba ne la wama anzalna ala abdina yawma alfurqani yawma altaqa aljama'an. La bõe ning tõnd Wẽnnaam sẽn sik n kõd yamba Mohamad alayhi salatu wassalam zabr ning sẽn yaa welgd daar zabre. Wẽnd booda bar zab t'a t'a welre, bala welga sɩd la ziri tɩ dũni gill bãng sɩda tɩ bee nabiyaamã alayhi salatu wassalam poorẽ la mumin dãmba la bãng tɩ pʋ-yagb la zoe n bee la yel vɩɩdo a be ne tɩ fẽn-dãmb la shaitãna n na n tãag dũni yikri. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ yaa zabr sẽn yaa zab kãsenga gazwatu Badr. Wẽnnaam boom t'a yiime Ramadana Wẽnnaam sẽn gãnega dũni poor zugu a rasem piila a wai daare. Bala yaa wa sẽn yeela nabiyaam sẽn wa n lebg n t'a yɩɩra mosã wilgem tɩ bõe. Sha'ban kiugo sẽn kẽ wã ad sẽn 14 lendi ra zaab la Wẽnnaam sik aya rã n yeele: "Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Donc wilgame tɩ higira wã yʋʋma yiibu tɩ Ramadaana sẽn wẽneg n wa ada sẽn 16 wã rẽ tɩ aya la sẽn sigra sẽn 14 wẽm sãnd sẽn yeele. Donc ad sẽn 14 Wẽnd sẽn gãneg Ramadaana t'a yaa farila t'a sega arzũm daare Ramadaana arzũm daare a deuxième arzũm la Wẽnnaam na n bo tɩ Badr zabrã na n yi yãmba ne rẽ n kɩ tɩ moarã yeele sababul ghazwa zabra sababa. Yãmb mi tɩ bugum sã wa yõgd yẽ a tara sabab wa. Donc Badr zabr me a yii zab kãsenga tɩ yẽ la zabr sẽn pa histoire pʋga n na n tã alkiyom daare. Bala b sã n pot nabiyaamã alayhi salatu wasalam dũni gil fãa mi Badr sẽn yaa soaba baa sẽn pa silaamba. Badr yɩ zabre t'a pa dũni fãa mémoire pʋga a pa na n tol n yẽesme. Alqur'an me leb n sik sʋra n yãna sʋra wa sɩngre yasalunaka anil anfal ya Badr zabra sẽn sa tɩ nabiyaam t'a yiri n na n pʋɩga nim arzaka tɩ rat n yɩ no-koɛɛmã la Wẽnnaam sẽn sig sʋʋra wã n na n wilg arzaka sẽn na n pʋɩ to-to n sɩng yella n tall n tog n tãag sʋʋra wã baasgo tɩ yaa zabra détail la Wẽnnaam sẽn ning beene. Badr zabra n na yɩ t'a pa lislaambã zugẽ la dũni gil zugẽ n tãag dũni yikri pa bũmb sẽn tõe n leb n yẽese. Donc yaa zabre lislaam sẽn sõm n bãnga zabra meng yɩ bõe zabra no-kẽndr yɩ bʋgo yaa rẽ n kɩ tɩ baa ka moarã kʋrga la koɛ-koɛɛga la na n da karenga naas banu b yaool n tõog n sa Badr zabra sẽn yɛɛ soaba tɩ b yet tɩ bõe sababu algazwa wilgem tɩ yaa zabra sababa zabra tara sabab wa sabab n wa ne zabra moarã yeele sabaqa fi dhikri ghazwat al-Ushayra ra sõsam tɩ loog ra reng n loogame n da tẽeg n togse wala ghazwat al-Ushayra wã tɩ d mim tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a tʋma zãma tɩ b yi n na n kẽng ghazwat al-Ushayra yaa nabiyaam menga n yir lislaamba la b sẽn kẽnga yaa wa sẽn yeela sõora pa yɩ wʋsg ye tɩ wilgame tɩ yaa Jumadiya al-ula wa baasgo n kẽng Jumadiya al-akhira wa la b kẽng yẽnda tɩ zemsa décembre 624 à 23 la nabiyaamã alayhi salatu wasalam menga yi ne lislaamba ne n ta neb 115 tɩ b na n tog n yɩke Maka rãmba b yii ne convoi ne yʋgma la teedo n dabd Sham wala bõe Siiri kote wã bɩ yaa Palestine n na n tɩ koose n lebg n da teed be n wa koos Maka tɩ b sẽn yi wa b yii ne yʋgma tusri ya yʋgma tusr n zɩlg bõe teed n na n tɩ koos beene tɩ nabiyaam me yi paam kibare tɩ b yi wã sãn na n yɛk bãnde bala lislaamba arzɛka lislaamba maan higira n basa tɩ b wʋk b arzɛgsa n dees ne pãnga yẽ la b sẽn tigm n da teeda n na n tʋg n koosga n lebg n da wa koos n paam yõoro n zab ne lislaamba tɩ d yet tɩ Wẽnd n boome nabiyaam dãmb wa n na n tɩ zĩig ninga wã b sẽn loog tɩ rab nuune paam n pɩʋg n loogem nong b ka paam n dee ye moasã a lebgra moasã la b sẽn guuda lebg kãng moasã bãmb me sẽn na n yɩr n dee laoga la yʋgmã wã yẽ wã ne Badr zabra mosã rẽ n kɩ tɩ moarã tɩ sabaqa reng n loogame fi dhikri ghazwat al-Ushayra n tẽeg n togse wa Ushayra zabra tɩ sababa yaa bõe anna iran tɩ b bãng tɩ bõe commerce teedo wilgem bõe marchandise nasaar dãmb sẽn yete li Quraish n yaa Quraish rẽnda aflatat a paam n põsgame min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam n yi nabiyaamã alayhi salatu wassalam fi dhahabiha marchandise sẽn wa n na n loog min Makka n yi Makka ila Shami n na n kẽng Sham. Donc wilgem tɩ marchandise baa n põsga nabiyaamã a loog tɩ rasmã naas banu n yĩnga wilgem tɩ pa paama ye a loogame wakat kãnga b mim t'a sãn kẽngɛ a sẽn looga a na n maan kiu a na n tɩ koosame lebgrã me ye kiu wakat kãnga falamma qaruba rujuuha wakat ning marchandise lebgra sẽn wa n kolga wakat ninga marchandise lebgra sẽn wa n kolge min asham ila Makka a na yi Sham masã. N lebg n pɩʋ masã n log n kẽng Maka ya yõ masã la b sẽn gɩd n data nabiyaam me sẽn mi tɩ yaa marsãndiig kãsenga Kuresi nanga tʋma buudbã ye bala yʋgmã a sõora yaa wʋsgo wakat kãnga ba'atha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la Wẽnnaam tẽn tʋʋmã na n deng n tʋmse bala mim t'a kolgã yikri tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋm na n tʋmse Wẽnd pʋsg la a telgl bɩ a yĩnga Talhata bna Ubaidillah a tʋma sahaabg ning n boonda Talha ya Ubaidullah biiga wa Saida bna Zaid la Sidna Umar baabila Said sẽn yaa Zaid biiga ila shamali tɩ b kẽng Madina kẽnga nu-goabg wɛɛngẽ tɩ b tees b yɩne n tʋg n dɩk baya n paam n ges ringe marchandise yik Sham bɩ ba pa yike woto la b deng n tõm bãmb nanda liyaquma bõn yĩng t'a Talha la Said b yiibã na yik n yãlse biktishafi khabariha n tõog n pẽes la vẽese n wa ne convoi wã la marchandise kebare b yik n beeya na yɩ tɩ bãmb paam n yɛkba wakat kãnga fawasala ila alhawra la mikame t'a Said bn Zaid la Talha bn Ubaidullah b yiibã sɩd yiime ne wed moose n na n kẽne n tʋg n ta zĩig n boond tɩ wala bõe Hawra. Hawra rũndã a ne Madin t'a kɩl koabg la 53 a taa kɩl 153 yãmba ne tɩ sãn ne tɩ b zomba wed moose sãn ne tɩ b zomba yʋgma yʋgem la b zombre bãmb b yiibo n na n kẽng beene n tog n bao kibara yãmba ne wa makasa la b sẽn ta Hawraa b zĩnd biile bala mim tɩ convoi wã sẽn yaa cogo cogo b tõe n pa looka ye yãmba ne dara kibar me a nan pa log ye donc sahab sẽn yiibã zĩnda beene hatta marra bihima Abu Sufyana bil'ir hatta Abu Sufyan wa tʋg n pɩɩg b n looge ne marchandise tɩ b tɩ fo yella zemsem yãmba ne wakat kãnga fa asraa ila almadina b yãg n bad n na n pãrg wɩʋg ne yʋnga n na n loog Madina n paam pãrg kɩl koabg la 50 n ta Madina n tʋgs nabiyaamã alayhi salatu wassalam bãmb yaa Abu Sufyane b yãa convoi wã b sõorame zɩmsã ne 40 yʋgmã wã me yaa ne yʋgmã tusri n zɩlg tɩɩdo wakat kãnga wa akhbara rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama bilkhabari b sɩd taame n kõ nabiyaamã alayhi salatu wassalam kibara tõnd yãb lame Hawra kɩl koabg la 50 yãka la b zãada rɩɩbo b zãada futu b zãada karamba b zãada bũmb fãa gilli la neb nins sẽn gũud convoi wã pa yel ne 40 tɩ convoi wã me t'a yʋgmã tusri wakat kãnga kibara waam wa kana al-iru la b yeelame tɩ marchandise la bõe convoi wã ra yɩɩme tahmilu a rag n zɩtame sarawatin ta'ila arzɛg bendo arzɛk bõe sẽn yaa bõe yaa arzɛk kãsenga likibari ahli Makka la yaa mak nin-bɛda n na n taab n lob taab n yiis convoi kãnga la marchandise wa ru'asaiha la mak buudã taoor dãmba bala yaa buud fãa n yiisa lago tɩ b na n dɩ koos la b ra n paam yõodo tɩ b lob ligd n wa zab ne lislaambã n yẽes b dũni poor zugu wakat kãnga la marchandise alqadra alfu ba'ir ya yʋgmã tusri muqaratun bi amwal tɩ fãa gil yaa sẽn zɩlge ne arzɛk gill sẽn pidi wakat kãnga la taqillu tɩ b sã na n maga wala rũndã arzɛka ka paoode an 50 alfi dinarin zahabi sãnema ligda 500 ye wala sãnema ligda 500 b sãn dɩka n na n tek wakat kãnga économie rãmbã sẽn mage tɩɩda sẽn sɩd ra zɩlga détail rãmbã ka f rãmbã wã a taa sãnema ligda 500 sãnema ligd sẽn bãnka sẽn wẽeda wã sɩd yaa arzak menga yãmba ne walam yakun ma'aha min alharas yaool n da pa yɩ n lagem convoi wala marchandise n na n gõa n yi wala bõe gagd kaood dãmba illa nahwa 40 rajula rallame tɩ yaa neb 40 bal zãn-tãa n gõod yʋgmã tusrã ne teerã gilli yãmba ne bal yʋgmã wã pʋgda taaba. Yãmb sãn tong bala, rɩka soaba n pʋg taaba, ned ween be taoora tɩ ned be poorẽ wã, tɩ ned be kɩremsã bala, ya woto bala ka ra kẽnd bala. Wakat kãnga, innaha fursatun zahabiya, moda yetɩ yõ sɩd yaa tã n yaa sãnem tã woto, yaa wakat sẽn yaa sãnem lilmuslimin, ne lislaamba wakat kãnga, liyusibu bol yĩng tɩ b nan tik yõ n paam yaa ahla Makka, Makka rãmb gilli, bidarbatin iqtisadiyatin qasima, ne tĩngri n yaa économie baoob wɛɛngã b sẽn na n tĩng wẽ mak rãmba n koɔg pʋrooga, b économie wã pʋrooga la b na n kao gilli. Bala lislaambã sãn de yogmã tʋʋda ne teedã gilli, wilgame tɩ mak kẽ crise pʋga. Bala y tara tõog la y tar pãng la y zabd Wẽnd la a tẽn-tʋʋma, la b sã n gɩda arzɛka n leeya wa n zabe tɩ gesgo. Bala yõoda yãmb sẽn teegd na n sogl zabrã la y na wa n zab tɩ gesgo. Donc yaa rẽ n kɩt ra yiime tɩ b sãn dɩsa paama n deege, liyusibu ahla Makka, b na n yɩ sabab n tak musib n kẽes Mak rãmba, bidarbatin iqtisadiya, ne wẽebo sẽn yaa économie wẽebo, qasima, n na n koog b économie wã pɔrɔgã gilli, pa na leb n tõog n yiibã yaa hɛsɛ. Wakat kãnga, tata'allamu laha qulubuhum, b sãn sɩda tõog n deega na yɩ sabab tɩ mak tɩ n laaga gill fãa, b sũyã na n zabame, b sũyã na n zabame ala marri lusuri, baa zaman dãmb sẽn wa woglg põn yĩm yel-kãnga ye tɩ gũus ne lislaamba. Yãmb sãn deem ne bãmba, yãmb tẽngã kẽeda tɩ fo yir gilli yãmba ne, lakin ya wa sẽn yeela nebã gãnegda b gãnegre, tɩ Wẽnd me gãnegda gãnegre yãmba ne. La lidalika, tɩ b yetɩ yaa rẽnda yĩng moasã, a'lana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, la nabiyaam vɩlg n wilgi Wẽnd pʋʋsg la a telgr bɩ a yĩnga, fi lmuslimin, lislaambã pʋgẽ, qaila, a yikame ne t'a pʋʋsa wakata n sã n reg n yeel lislaamba yaa: hadihi iru Quraish. M la wʋm sahab sã yiibã koeesa la tɩ be tɩ wʋmame n togl n wat wã, ad yaa Quraishi marchandise kãseng la woto, fiha amwaluhum, b arzɛgsã fãa gil beebe, b arzɛga ning b tigr n na n zab ne yãmba la a zab ne Wẽnd la a tẽn-tʋʋma, a fãa gil bee beene, fakhruju ilayha, bɩ yɩ n tʋge arzɛk-kãngã n paam n gɩda, laalla Allaha, sãn sãnde naab Wẽnde, yanfalikumuha, Wẽnnaam na sõng tɩ yãmb gɩd n paam n deege. Tɩ wa bõe wala Abi Ayub al Ansari riwaya wa Mu'jam al Kabira pʋga, tɩ nabiyaamã alayhi salatu tɩ bõe: fakhruju ilayha, yin tɩ yɛkɩya n paam n deege, laalla Allaha, sãn sãnde naab Wẽnde, yugnimunaha, Wẽnnaam na get n paam t'a lebg tõnd ganim arzaka, tɩ fãa yel ya bũmb ning sẽn pamende n yel wotodẽ wã. La yaa wa sẽn yeela yaa gomd sẽn gome la a ka modg nedbã yeta yɩɩ. Bala sãn da yik n dabda b koobo, sãn da rabd raaga, sãn da yit voyage, bãmba me sogend n na n tʋg n yɩ kada tɩ ka premier fa la woto wã. Bala yaa sõor sẽn zẽk n t'a noorã niiba wai nabiyaam sẽn yɩɩ buudu tɩ ka rɩs ye, tɩ d pa paamd ye, ɩma tɩ b loogame, ɩma tɩ b bãngame n teem sore. Donc sahab sã me wʋsg ninga b yame tɩ yõ me ne n yɩ wa sẽn looga bala. Donc pa mi tɩ ya bũmb sẽn sẽn na n yeke tɩ wa lebg nenga tʋga rẽ n kɩ tɩ mosã walam yu'zim ala ahadin bilkhuruj, tɩ be tɩ nabiyaam pa tol n kẽng nedbã a yembr ne yiibẽ. A goma gomda misr wã yet a tɩ y dada woto la wat sẽn wʋm tɩ bara n tõe ba yik d yeke sãn sãn dee Wẽnnaam na tõd me paama n wa sõngd meng tɩ fãa yetɩ tɩ yaa tõnd so gomda goma woto. Donc a pa tol n modg nedbã a yembre la a pris nedbã a yembre ne yiibã ye, bal taraka al amra, kare nabiyaam basa yiibã yella liragbati lmutlaqa, ne raab sẽn yaa mumdi, sãn da tos yi fo ra tos pa. Yaa rẽ n kɩte tɩ baa sahaba sãnda meng sẽn wa wʋm tɩ bãmb sãn da sega nabiyaam tẽngã noore Madina t'a yit ne lislaamba, bãmb kobs tã la piida wɛ sãn da yetɩ b sʋk tɩ yaa noogo tɩ b togo la yetɩ nabiyaam maan yaasda a yãas nanda, tɩ bãmb yʋgmã n be tẽngã kɩrenga tɩ b na n zoe n tɩ loor n wa yãmb balẽ t'a yetɩ ayo pa yɩ bala. Tɩ sãn da yetɩ ayo mam wed moaaga paam n ket pa bas bala fo menga pa. Donc a pa tol n modg ned baa yeta yĩ bala b pris nebã tɩ b yi ye, pa pris nebã ne yiib ye. Mi tɩ yaa zabr ninga zabr sẽn na n pa dũni wã tɩ b goma yilla la zab kãnga lima annahu ne sẽn mi tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam lam yakun yatawaqqa, nabiyaam da pa yɩ n sãntẽne inda hada al-intidabi a sẽn wa yiisd nebã yiis kãnga wa annahu tɩ yẽnda sayastadimu a na n kẽn n tʋg n põne lame bijayshi Makka ne mak sodaasa ye badala iire n telge n pa paam marchandise bala fãa ninga b yam wã tɩ marchandise la bãmb na n yek n yaa yembo b leb n pa mi tɩ mak rãmb me ra yitame ye n na n gɩd marchandise yiibu. B leb n pa mi tɩ b sãn yi tɩ b tɩɩda paam n loog b na sãag n waa barre ye. Donc yel baa ye raka ning ned baa ye zugẽ tɩ yella yaa zabre y maa tɩ bãmb paam Abu Sufyane n dee teeda y maa tɩ bãmb lebg n ta loore gomda ya koɛɛ-koɛɛga. Hada al-istidamu al-adif fi Badr wilgem tɩ bõe tɩ põn taab kãnga n sɩd yɩ kãnkãi la zĩim daagre n na zĩnd wall Badra ye. B yam da pa ning yam na yel-kãnga wa sahab sã me pa ning b yame tɩ yel-kãngã na n yiim ye. Rẽn ket Wẽnnaam goba la sʋʋra wa sɩngre وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم tɩ wakat ninga yãmb wa n yɩ tẽngã noorã wa tɩ Wẽnnaam ning yãmb yam wã n pʋlem tɩ la yiib yembã la yãmb na n sɛɛ y maan tɩ yãmb seg Abu Sufyan la tɩɩra n de maan tɩ yãmb seg Kuresi kɩf-n dãmba. Wẽnd yetɩ watawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum tɩ yãmb yaool ning yam n kõt Wẽnnaam tɩɩda la tõnda tõnd baa sodaase ba tõnd pa zab zabrba tõnd pa pɩr paare tõnd yaa nin-valemse ba gom zabre tɩɩda la tõnd sẽn kõt Wẽnd tɩ Wẽnd sõng tɩ tõnd yeka tɩ Wẽnd yaool n mi yãmb pa yeka tɩɩda y na n yeka sodaasa tɩ la Wẽnnaam sẽn yɛlba la b sãn da yɩl yam tɩ yaa zabra y pa na n yi wa tɩ Wẽnd bas tɩ yĩnda sor wã t'a kɩ tɩ tulg taab mosã lebga vẽeneg la sẽn na n maan bɩ maan tɩ geso tɩ Wẽnd yaool n na n wa ne sõngrã. Donc yaa rẽ n kɩtɩ walidhalika moda ye tɩ yaa rẽnda yĩnga takhallafa kathirun min alsahabati fi lmadina sahab sa wʋsg fãa gilli n yõsgame n pa Madina sahab sa wʋsg yõsgame n pa Madina n pa tũ n kẽng zabrã ye wa hum yahsabun tɩ bãmb wʋsg fãa ra yɩɩme n tẽeda anna mudiya rasulillah sallallahu alayhi wa sallam tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋmã loogra Wẽnd pʋʋsg la a telg bɩ a yĩnga fi hada alwajhi nen-kãngã sẽn teesa lan ya'duwa kana n tʋl n gãnge ma alifuhu bõe ning bãmb sẽn da yɩ n minimã fi saraya tãp rãmb ning nabiyaam sẽn da tʋmda wal ghazawat almadiya la zab nins sẽn looge b ra pa ning b yame tɩ nabiyaam na n sega Kurɛsi b ra pa ning b yam me tɩ b na n paama teeda ye. Donc bãmb me tẽedame t'a na n yiim bala la a lebg n wa bala la a kell n seg buud sãnda tɩ b zĩnd n dɩk alkaoor dãmb wa sẽn sɩng n yite sãn yi fãa zĩig zemsgo sãn yi fãa zĩig zemse tɩ moẽmba wilgd yõod sẽn be rẽ-kãnga Wẽnd dat n wilg lislaamba ra rɩk yɛla n zã ne ligd ye da rɩk yɛla n zã ne ligd ye yõ la reename hadaf kãsenga n be gazwato Badra bala b yiibã baa yembrã Wẽnnaam ka bas tɩ paam arzaka ye yiibã sẽn da noorã nii wã baa ye Wẽnd ka bas tɩ paam arzaka ye b sẽn wa n tɩ paam Badr me n deege la b ree arzɛg sã n wa b sẽn ta yire la nebã sẽn dat n zab taabã ghanim arzaka poore nabiyaame tɩ rʋʋg ya fãa migra no la ned fãa kẽe zakẽ tɩ Wẽnd na n welg yella ge arzaka sẽn wa zĩig pʋgẽ wã fitna n dat n kell lislaamã ne taab sʋka. Wẽnd tɩ yasalunaka ani l anfali qul l anfalu lillahi warrasul sʋkda fo nabiyaam ganim arzaka n na n maana wãna yeta bee Wẽnnaam nungẽ tɩ Wẽnnaam maanda sẽn dat Wẽnd loogr pʋgẽ yaa tẽn-tʋʋma ned fãa zĩnda zakẽ fo yʋʋra sãn Wẽnd sã yetɩ b kõ fo tɩ b kõ fo sã n pa kõ fo pa reegd baa fɩ fãa yaa Wẽnd sẽn dat wilg lislaamba bal dĩinã ne ligdã sã n naag taaba nebã beemã na n kẽ nebã ne taab sʋka rẽ n kɩ tɩ moẽ be tɩ b yiibã gilli pa tʋl n paam bãmba n dee arzak baa ye bal pa arzaka la tʋlsmã ye pa arzaka la tʋlsmã ye sãn da arzaka Wẽnnaam tẽem tɩ paama yãmb bala la Badra sẽn na wa koɛɛ-koɛɛgã meng la bãmb dat n gẽen taaba la tɩ Wẽnd yetɩ rʋʋga beene rʋʋg yaa la y bas koeed n fãa sẽeg n kẽ zakẽ Wẽnnaam me sẽn na n koɛɛ to-to n kell n yiis yella koɛɛ-koɛɛga yetɩ arzak bõnga dĩinã zakẽ yãmb da le sok nabiyaam tɩ na n maana bõe bas ya Wẽnnaam nugã yẽ tɛka arzak zɩ wa tɩ b sok nabiyaam tɩ b maanda wãne bala arzak yell sã n kẽ dĩinã sʋka dĩinã sãambem. No ya bũmb ning sẽn ya vẽenega. Donc ya rẽ n kete tɩ ya wa sẽn yeela ولذلك ya rẽnda yĩnga لم ينكر على أحد nabiyaam ba tol n kisk ned baa yembre تخلفه في هذه الغزوة n yõsg n pa zab kãnga n pa tũ n kẽng ye. Ya wa sẽn yeela sahaba meng n yɛka tẽngã noore n na n tũ n kẽng tɩ yetɩ bas bala hata tɩ sãnda meng ned a yembre n yɛka wa hadis wa Muslim rẽ t'a sẽn na yi Madin pa yir kilo wa yoobe yẽ soab pa lislaam ye yẽla tɩ yaa yɛla rabda la yetɩ tõnd teel la a bʋg n kẽng Saam n tɩ koos n lebgdẽ tɩ d paam kɩbar n yek n na n dee tɩ yetɩ sã rẽ maag yĩng yaa tɩ n wa yã fo tɩ fo sãn sok zamani gil ka sã zabre tõnd n be taoore bar zab pa tõe n tog yõ bʋtem ka be yamba ye tɩ yetɩ pa zabre ye tõnd dat n deega tɩ tɩ sẽn yaa soaba n na n tũume. Nabiyaam yetɩ إنا لا نستعين بمشرك la fo n pa lislaamã tõnd ka baood fo sõngre t'a looge a sẽn looga a yẽlg n taa tɩɩs sẽn yɛse t'a rɩka nug n tig tɩɩga n tool n bool yaa Muhammad nabiyaam wẽnem n gɛsa maan sugr yaa tɩ m tũ n kẽng bala tɩ sã yaa zabre ad sũnna yɩ noogo. Nabiyaam yɛla la fo n ka lislaamã yaa tõnd pa tar sõngr ne fo ye n ka baood sõngre. Nabiyaam le loogo yẽ me sẽn kẽn n da kʋ soaak wã n du tãnga la sẽn pa tãngã zug n boole yaa Muhammad nabiyaam le wẽnemde maan sugr yaa tɩ m yaa n tũ bala fee maan sugri t'a yetɩ mam yeela fo n pa lislaamã tõnd ka baood fo sõngre a sẽn sig tãnga la sẽn lebg n wa tã n yeele tõng me n tuub n bala wa a sẽn tuuba yaa ya woto la a looga arzãnog n pa ne Wẽnnaam yella. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ ya wa yeela zabra pa modg ned baa yembre t'a tũ n kẽng ye la Wẽnnaam mi n bala tɩ yõ na yeel yẽnem zab kãsenga n na zĩnd sɩlaoongã zakẽ. Naam moda yeele مبلغ قوة الجيش الإسلامي nabiyaamã عليه الصلاة والسلام sẽn na n yi wa ne sẽn ka modg neba la a pa yã sẽn gu neba la sẽn dat n sogl b meng n wat yetɩ b basa rãmba moda na n wilga kaane مبلغ قوة الجيش الإسلامي lislaambã sodaasã pãnga alqadra sẽn tɩ zĩig ninga وتوزيع القيادات la b sẽn wa n kolg zĩigẽ wã nabiyaamã sẽn na n pʋɩ kã rãmba bala yaa wa sẽn yeela zabr pa kẽnd sɩrã wẽnda n diga sẽn sinimã ye bala pʋɩta kã rãmba na yɩ tɩ bẽdga sã wa na n tɩ paam yãmba bɩ yaa kote ninga a ra yɩ nebã fãa ye la yẽ maan kell n kẽn woto wẽnda da zulukr yaa maa yãnda b da doaas ninga kell n tũu tab sɩre sɩre sãn dɩ yãmba ya vugr balga. Donc nabiyaamã zuga a ra yiime n tʋmne a pʋɩ nebã kã rãmba a pʋɩ nebã kã rãmb toor-toore n yã capitaine dãmb n ning ned fãa gil sẽn na n zãb ka wã tɩ be tɩ واستعد رسول الله صلى الله عليه وسلم Wẽnnaam tẽn tʋma عليه الصلاة والسلام a soglgame للخروج na yi n kẽng Badre dɩk Badr soaba ومعه 317 رجلا tɩ lagm nabiyaamã menga b yeelame tɩ yaa neb kobstã la piig la zaka rob koba tã la piig la zak la sẽn kẽng Badra tɩ moẽ bãng sã taaba b sõora zus tɩ sã n na yeele 313 رجلا ka f sã n na yeelame tɩ sõora yɩ kob tã la bãmb piig la a tãabo tɩ me yaa riwaya sẽn wa n paasd beene أو 314 رجلا gafram sã n na yeelame tɩ sõora yɩ kob tã la piig la a naase أو maa sã n na yeelame 317 رجلا tɩ bɩ yɩ neb kob tã la piig la a yopoe yãmba ne lakin riwaya ning wa Bukhari la Muslima b sõora yɩ kob tã la piig la a wɛ Bukhari riwaya ning ya متفق عليه ya kob tã la piig la a wɛ la b sõora yɩya. Donc sõora yɩɩga woto tɩ b yetɩ wẽ sãn mikame tɩ ya boto sa sã kob tã la piig la a tãabo wilgem tɩ muhajirun dãmba bãmb yɩ wẽ 82 رجلا n yib mak n kẽng Madina bãmb ya ne 24. Sãn mikame tɩ sõora yaa neb kob tã la piig la a tã la sãn mikame tɩ kob tã la piig la a naase أو 83 رجلا muhajirun dãmbã yɩɩme tɩ yaa bãmb 24 la a tãabo n zĩnd neb kob tã la zakã pʋgẽ la sãn mikame tɩ yaa kob tã la piig la a yopoe wã أو 86 رجلا من المهاجرين mikame tɩ muhajirun dãmbã sõora yaa kob bãmb 24 la a yoobe. Naam la ãmba wala Madin nin-buiidã. Sã wala Aus rãmb wã, 61 min Aus, Aus rãmbã yiime n yaa ne 91. Na amma Khazraja, b yetɩ wa 170 min Alkhazraj, yaa neb 170 n yɩ buud ning sẽn be Madĩnd n boonde Khazraja. Donc b sã n wẽnd naage, b nomra la wotone, b yɩa fãa gil beega f rãmbẽ wã. La wakata sẽn ya pẽdga ba tõe n yaa sẽn wa neb ya gilli, bala fãa gil yaa arzãn koamba, fãa gilli yaa arzãn koamba, wãna b yaam n kõ vẽenem. Naam, walam yahtafilu, la pa tol n tigsi lihada alkhuruj, e pa tol n kɩdme. Walam yahtafilu, sahab soaba kɩdme lihada alkhuruj, ne yiib kãnga, ihtifalan baliga, kɩdem sẽn yaa kãsem ye. Bala b yib n yiime la b lebg zaalem, b sẽn tar yiibã fãa yaa zaalem. Donc b pa ning b yame tɩ yiib kãnga a na n tɩ yiibẽ zu-sẽk n ne bãmb dũni ka la a le yɩ sabab n kẽes bãmb arzãn ye. Yaa rẽ yikɩtɩ wala takhadu uhbatahum kamila, b pa leb n yɩ n paam n dɩk b pʋd-paada sõ wã la b soglgã fãa gilli tɩ yaa sẽn pid ye. Rẽ kɩtɩ falam yakun ma'ahum, ra pa yɩ lagem lislaam Badr zabrã pʋga illa farasun, rãn lame tɩ yaa wed moaaga yembre, aw farasani, maa sãn yetɩ yaa wed mosã yiib zãn tãa n da be zabrẽ ge. Neb 140 tɩ wa yaa wed mosã yiib zãn tãa la b tara n na n tɩ neb 130. Yãmb me tɩ yõ sãn ka yaa Wẽnnaam sõngre ba aya to yãmba ne la wa tɩ be tɩ farasun lizubair ibn al-Awwam, wed moaaga yembrã, yẽnda yaa nabiyaam pʋgdbã biige Zubair ibn al-Awwam radiyallahu an, yẽnda tara wed moaaga yẽ zombe yiib n soaba. Wa farasun lilmiqdad ibn al-Aswad al-Kindi, ya sahab al-Miqdad ya Aswad biiga ya Kindi neda wẽnd n yaa tɩ bɩ yĩnga yẽ me n da tar wed moaaga n pa rẽ sẽn kel 170 wa gilli fãa gil sãn pa sẽn kẽnd ne nao yaa sẽn zo yʋgemde. Wa kana ma'ahum 70 ba'ira, la ra yɩɩme n lagem lislaambã sẽn da kẽnda, b ra tara yʋgmã 60, yʋgmã 60 ne wed mosã yiibu. Ya'taqibu ar-rajulani wath-thalathatu ala ba'irin wahidin, tɩ nebã yiib n naag taab bɩ yaa nebã tãabo n zomd wed yʋgemda n deesd taaba. Ges nong ning sẽn deng n be be wilgem tɩ wẽ nebã tãab n naaga taaba n zom yʋgemd n deesd taaba, yaa yõ zombe tɩ bãmba kẽnda, tɩ yẽ me wa sigi tɩ yõ zombe tɩ bãmba kẽnda, tɩ yõ me kẽn n daka tɩ yõ. Donc b rɩɩda taab woto hal n na n tãag badre bõn-zomdsã meng sẽn pa sekd ye. Tɩ b yetɩ wa kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tɩ b yetɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋm yiime, Wẽnd pʋʋsg la a tɩlgr bɩ a yĩnga, wa Aliyun, la Sidna Ali ya Abu Talib biiga, wa Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi, la sahabga Marsad ya Abu Marsad biiga ya Ghanawi neda, ya'taqibuna ba'iran wahida, b ra yiime n zomd n deesd taaba yʋgemda yembre. Donc yʋgem yãnga ra nabiyaam alayhi salatu wassalam ne Sidna Ali la a Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi. Donc sahab sa yib bas nabiyam tɩ yaa b tãabo la ka ne mora kupo gomda wa illa ra nabiyaama alayhi salatu wassalam la Sidna Ali zawa Abu Lubaba ibn al-Munzir. Abu Lubaba yẽ b wa ne yi Madin n pʋ taaba, Abu Lubaba ne Sidna Ali la nabiyaama bãmb n tar yʋgem yãnga. Donc nabiyaam zomdame wa kil wadu la sigi, tɩ Sidna Ali zom kil wanu n sigi, t'a Abu Lubaba zom kil wanu n sigi. Yãmba ne tɩ bãmba me donc ya woto la ya wa sẽn yeela nabiyaamã sẽn wa n zom n ta kil wanu wã n siga, tɩ Sidna Ali na n zom t'a ada zomba Abu Lubaba la biibã na n ta bee nabiyaam yaa nahnu namshi anka ya rasulallah, tõnd yarame tɩ fo ree tõnd pʋɩɩra n zom n kẽng barre la tõnd na n kẽname, tõnd pa nong tɩ fo kẽne ye, tõnd na n deega fo kẽna n kẽne tɩ fo kell n zom yʋgemda. Tɩ nabiyaam yeelba imaan neere lakin ma antuma bi aqwa minni, yãmb tẽedame tɩ yãmb yiibo sãn na n taab y pãngã yɩɩra maam bɩ yãmb yiibã pãng na n taab pa t'a maam nabiyaam pãng ne kẽnd ye n togsɛ tɩ bãngre. T'a yetɩ wala ana agna an al ajri minkuma, hali me ya yaood ning yãmb sẽn na n kẽn n paam tɩ Wẽnnaam yõ arzãna, mam me nengẽ arzãn pa sek maam nand wa. Bõe yĩng tɩ me d n pa na n kẽne? Mam na n zombame, mam tʋgda sã n sa, mam na n kẽname tɩ yãmb me zombe. Yet sã n yel ka be, yãmb me sãn dat arzãna n paas, yel ka be, d na n kẽname. Donc wakat kãnga b sẽn kẽna pa zãag bilfu wa na zẽk n tɩ kilo 49 zĩige la nabiyaam lebsa Abu Lubaba t'a lebg n leb Madina, n tɩ lebg Madina gouverneur. Na yɩ tɩ neb sãn zab taaba, yell sãn wa bɩ yẽ tõe n welg la tẽngã ra zĩig pa tar ned sẽn na n zeer yɛla ye. Yãmba ne yẽ sẽn lebg n looga reta a Marsad ibn Abi Marsad, bãmb zĩigẽ wã, bãmb da yaa bãmb b tãag bɩ yaa b naase. Rẽ kɩ tɩ nabiyaam yãk yẽ rãmb plaasa Abu Lubaba zĩiga wa illa b yi Medina ka ra ka yẽnda nabiyaam partenaire yʋgemda zomga ye. Donc mora sẽn gom ka wa ya vẽenega la ya yaoolma la woto. Bala sãn kẽn gafrem sãnda sẽn na yãmb tɩ Sidna Ali la Abu Lubaba la Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi fo baood yella võorã n kõng yaa gom yɛnga la b lebsa yembrã sora sʋka tɩ yẽ lebg n leb Madina n na n tʋm tʋʋmde wastakhlafa ala almadina. Rẽn kɩ tɩ nabiyaam ledsame n ning Madina wa ala salati la pʋʋsga Ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Ummi Maktum. Yẽna yaa zoanga sãn wa ne yi wa a yeelame tɩ fo na n yõlg n lebg tẽngã gouverneur, la fo na n lebg tẽngã bõe, fo na n leb n lebg tẽngã limam pʋʋsd nebã arzũma la pʋʋsd wakata. Yãmba ne tɩ rao-kãnga ne sẽn yaa zoanga a sãn rãmp la nabiyaam Madin limoongã la tẽngã zãab t'a nongrã nii nabiyaam sẽn ninge vɩɩmã pʋga ya zoang sẽn yaa t'a la basem yam ne wʋsgo. Falamma kana birrawha, tɩ b yetɩ nabiyaam sẽn wa n ta zĩig ning bõn tɩ Rawha ne Madina ya kilo 43. Radda Aba Lubaba ibn Abdulmunzir la sẽn lebsa Abu Lubaba, ned ning sẽn da naag b sɩngrã n zo yʋgemda, a lebsa yẽnda t'a leb Madina wastamalahu ala almadina, la a lebsa la Madina tɩ arzɛk yel sã n wa bɩ yẽ tʋg n maneg mosã, bɩmaana wala yell sã n wa tɩ ya tɩlɛ tɩ arzɛk yel yi n ya wala zaka yelle n yelgem tɩ yel na n lebg n ges ligdã wɛɛga ya yẽ n kɩta ning yẽ tɩ yẽ na bala yõ ya zoagã yẽ pa tõe n ges yɛla fãa ye tɩ yẽ na tɩ sõng yõ tɩ b zã tẽnga. Donc wakat kãnga b kell n continue n kẽnda ne tɩ bee kilo 49 zĩiga wa dafa'a liwa alqiyada al'amma tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam t'a na n dɩke wa drapo kãsenga, drapeau général. Bala zabra sãn kẽnda a sõm n tara drapo, lislaambã drapo wã. A rɩka drapo kãsenga n kõ sahaabga ila Mas'ab ibn Umayr al-Qurashi. A kõ sahaabga Mas'ab sẽn yaa Umayr biiga n yaa Quraishi neda al-Abdari ya Bani Abdare t'a Mas'ab yellame la sẽn da looka wã. Bal Madin dãmb sẽn wa n sak n na n kẽ silaoongã wã, nabiyaamã yãka renem ambassadeur t'a na n kẽng be n tɩ karemd b alqur'ana la pʋʋsd b arzũm la a wilgd b dĩinã yaa sahab kãnga Mas'ab n yaa Umayr biiga. Donc Madin me sẽn wa lebg tẽn-bedra, nabiyaam pa lebsa poorẽ. Donc zab kãngã raara f na n kẽnga, nabiyaam boola Mas'abe n dɩk drapo wã n kõ. Wẽnnaam yeelame tɩ b kõ fo drapo wã rũndã lislaambã fãa gilli fo na n zãra drapo wã Wẽnnaam yʋʋre la nabiyaamã yʋʋr yĩnga. Donc a paama waood daar n kãnga. Yãmba ne la wa kana hadha alliwa'u abyada, tɩ be tɩ drapo wã yɩɩme n yaa pɛɛlga, drapo wã yɩɩme t'a kulɛɛrã rag n yaa pɛɛlga. Wa qassama jayshahu, la nabiyaam yãlsame n pʋɩ lislaambã sodaasa, a pẽb lame ila katibataini n tʋ kãrembã yiibu. Donc kãrembã yiibu la a pʋɩba. Yãmba ne tɩ b yetɩ rẽenem gũrbã wahid katibati lmuhajirin, muhajirun dãmba n yɩ mak n kẽng Madina, bãmb kã wã yaa toore tɩ Madin dãmbã me kã yaa toore. Reng n pʋɩ yella woto tɩ muhajirun dãmba kã wã wa a'ta rayataha, a rɩka bãmb drapo wã n kõ yaa Ali ibn Abi Talib, Sidna Ali ya Abu Talib biiga, yẽ dɩ bãmb drapo wã n na n zã Wẽnd yɛla tɩ bɩ a yĩnga. Wa yuqalu laha, la a wɩta drapo kãng yaa al-uqab, b ra booda bõe kã-kãnga. Muhajirun dãmbã kã wã boonẽ tɩ al uqab. Uqab yaa sẽn boond tɩ bõe, ya wala wibga. Uqab ya luiiri bõn-yɩgd wa sẽn yegd woto ne pegsa n taoosd n nemda wa bõn-yɩgd wa gill yõ la b naaba. Bala a pa wẽend bũmb wẽn yõsg ye. A sẽn wẽ wa me zuga la a yõkda deng n filg zuga la a zãad yembrã ne karga yembrã la a manegda yẽ la kẽngda a tʋʋla ne yõkre, tʋʋla ne wãbre. Donc wilgem tɩ muhajirun dãmba b boondame tɩ bõe, katibatul uqab. Bal bãmb yaa bõe, b reng n tara kuresi sũuri, b namsb lame, pãb lame n deeg b aryɛk la fãa. Bãmb n kõt Wẽnda, bãmb me wee yek bãmba bala. Madin nebã na tɩ b leoogla bas bãmb neb nebã, bãmb mi bãmb na n yõog bugum to-to. Bala b namsa bãmb sẽn ta yʋʋm piiga la a yʋʋge tɩ bãmb zeeng wakate la a fe ket n ka be yãmba ne la n paasd yiibu isnaini wa katibat al ansari. La a wilgem tɩ Madin nin-buiida bãmb me kã wã wa a'ta rayataha la yaool n dɩk bãmb drapo wã n kõ Saad bna Muaz, Saad sẽn yaa Muaz biiga. Wa kanat rayatani saudawain, la drapo bõonegã yiiba n yaa kãrãmba drapo wã, bãmb yiime yaa drapo sabla la drapo kãsenga la drapo pɛɛlga. Wã nabiyaamã alayhi salatu wasalam a sẽn deng n yõgdg kẽnda nanda wakat kãnga. Wa ja'ala ala qiyadati almaymana, la sodaasã sẽn kẽn tɩ yaa kã wã yiibã yaa a reng n yãka neda n ning sodaasã nugri tʋga. Bar sodaasã sẽn kẽnda neb n be be n gagd kõn-vao wa, neb n be be n gagd kõn-vao wa, bab sẽn logd rũndã yaa woto. Donc sẽn bee nugri tʋga, neb n be be n gagd kõn-vao wa, bãmb taoor soaba yaa ãna n yãka neb wãna n tɩ ne piila zaka bɩ yaa pisi tɩ bãmb n be nugri tʋga n yãk bãmb taoor soaba tɩ yaa bõe, Azubair bn al-Awwam, ya muhajiri nabiyaam pʋgdbã biiga. Yẽ n be kãa rãmba kã wã yiibã fãa nugri tʋgɔ tɩ bãmb n veesd weoogã n zoet n kẽngd la b lebgd yell sãn be yaa danger tata bãmb yaool n ta kã wã yilli yãmba ne. Wa ala almaysara, la yaool n ning kã wã nu-goabga Almiqdad bn Amr, sahabga Miqdad sẽn yaa Amre, tɩ yẽ me tara neb n kolg wa ne piib ya 60 n be nu-goabga. Bãmb me n kẽer weoog nu-goabga la b lebgde n wãlg sora la b gũud sora n kõd kã wã yiibã gill fãa yaa nabiyaamã sẽn yõgenege. Wa kana huma alfarisay, bãmb b yiibã me n dag n bõe, n da zom wed-moosã yiibã. A Zubair n da tar wed-moaaga rẽn tɩ b ning yẽ ka wã nugri tʋgɔ, a Miqdad me n tar wed-moaaga yembra tɩ b ning yẽ me nu-goabga alwahidain fi ljeish. Bãmb yiibã zãn tãa n da zom wed-moose nabiyaam soda hala zãma wã sʋka kama sabak wa sẽn da gom tɩ loogẽ wãsã wã. Wa ja'ala ala saqa, la yaool n ning bõe, taoora moasã. Bala kã wã sãn kẽnda ned n be taoorã wã, neb me n be taoora tɩ bãmb zãaga kã wã n lakd nebã la viid sora ka wa tõe n yiime ka yaa tãnga sãn duu zĩig ka n sigdi ka yaa ko-soaaka ka tõe n pɩ wɩ. Donc bãmb n ged sora n lebgd n watẽ bãmb la boond tɩ saaka, bãmb peegd nebã tɩ sãn ged wala bõe, wala tẽngã rãmb sãn looda motoris n be taoora wã, yẽ n pakd sora yẽ la saaka wa. Donc nabiyaamã alayhi salatu wassalam a ninga nin-kãng soaba Qais bn Abi Sa'sa'a, sahaba n boonda Qais n yaa Abu Sa'sa'a biiga, yẽla nabiyaam ning beene. Wa dhallat alqiyada al'amma, ãmba sã sẽn na n kõndi neba, conduite générale la moasã a rɩka yẽnda fi yadihi sallallahu alayhi wasallam. Nabiyaam menga n zãad ogd n bãmba n kõtẽ yẽla bõe, état major menga sodaasã naaba, nabiyaam menga n dee yella n zãada ka qa'id a'la liljeish tɩ yaa wa yẽla bõe, taoor soab sẽn yaa kãsengã, état major n kõ lislaambã sodaasã fãa gilli zabrã pʋgã. Donc b sẽn pʋɩ woto wã ned fãa pa kɩɩsda to ye, fãa gil geta nabiyaamã alayhi salatu wasalam, nabiyaam sẽn wa n gãneg yel ninga yella sẽn gãneg woto tɩ b kẽna moasã mi tɩ Wẽnnaam buume tɩ b na n dɩka sora la pa rɩk sora tɩrg ye. Bala pa mak la b rabd wa yaa neb la b rat n yeke mi tɩ bãmb sẽn tar beoogrã n tar beoora Wẽnd bʋʋm tɩ neb me n beoogd bãmba mi tɩ beoogrã pʋga b na n tɩ sɛga taab balre wa illa pa yit b rata balr wa, b pa yit b rata balr ye la Wẽnd n peegb n tʋg n degd beele ne Wẽnnaam tʋlsem. Aljaishu lislami tɩ be tɩ lislaambã sodaasa. Yataharraku nahwa Badr, b buusame n na n tees Badr kote mosã. Bala sora yita kote n beel la Abu Sufyan me a na n pɩʋga kote n be na yel n paam n loog n kẽ wala Maka. Wa sara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, b yetɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋmã kẽname Wẽnd pʋʋsg la a telg bɩ a yĩnga fi hada aljaishi sɩdaas kãngã sʋka gayr almutaahibi, sɩdaas ning sẽn ka paam n prepaar baasɩ wa. Bala pa sogl ye, yaa b see soosbã la b ra sui. Ned baa ye ka bɩ zab tɩ meng n da zãad ye. B yam loogã ne bãmba woto tɩ yaa soe-daas sʋka pa baam n sogl baafɩ ye. Fa kharaja, nabiyaam yiime min naqb almadina, n yi Madin võora yembre. Bal Madin tara võe a yopoe. Hadith n wa nabiyaam alayhi salatu tɩ Madina dũni pa yikdi hata tɩ Madina wa tara võe a yopoe. Võor ya bõe, yaa sor sẽn pãneg tãmsã yiib sʋka n yi la boond tɩ naqbe la rũndã Madina tara soa yopoe. A yellame yaa n sɩd tabende dũni pa yikdi ral tɩ Madina wa tara soa yopoe, soa me yaa sẽn tabende bee rũndã. Rẽn kɩta yetɩ yɛla soa yopoe gilli a Dajjal pa na n tõog n kẽ baa yembre a na n paa gbãmba wa so yaa sẽn pãneg tãmsã sʋka, a na n paa yẽ poore n toor n bool munafɩgsa tɩ b yi n paasa t'a loog. A leb n pʋlmame tɩ baa sẽn vargd dũni wã n kʋʋd zãma zãma Wẽnd sãn sak wala min n zɩt n vargd nebã, a ba na n tõg n kẽ be ye. Sãn kẽme yaa yʋʋra ka ya pa na n varg ned ye. Yaa rẽ n gɩd baa ba bɛda sẽn zĩnd n loogã n varg dũni wã, a ba kẽer beene ye. A sã wa na n kẽ Madini, ya Madini kɩrenga, a sãn ta bõe wala võ bãmba tɛka, a tekda be pa tõe n ta tẽngã sʋk ye. Bala Wẽnnaam dɩka malɛk rãmb tʋsga tɛka tɩ b gũud tẽnga n na n tãag dũni yikri. Madini bee Wẽnnaam gũudẽ pʋga la nabiyaam waoor yĩnga. La mak pa tar yel-kãnga wa, mak pa tar yel-kãnga ye. Mak yaa tara yɩɩlem har n be beene, Kaaba be beene, Dajjal pa na n kẽ be ye. La na rẽ fãa Madin ket n tara yɩɩlem n yɩɩd Maka. La nabiyaam sẽn wa be wa sabab yĩnga alayhi salatu wassalam. Fa kharaja, donc nabiyaam peega lislaambã sodaasã na n yi min naqab almadina, yi Madina võora yembre. Wa mada, n na n looge ala tariqi, n na n loog wala sora arraisi, so kãseng ninga almuaddi ila Makka, tɩ fo sãn dɩka rũndã fo rabda Makka, tariqul hijra wã. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam, nabiyaam dɩka so-kãnga n yit Madina wa rabda Makka, tɩ b yetɩ wẽ hatta balaga bi'r arrawha, hal n kẽn n tog n ta zĩig ninga n boond tɩ wala Rawha, bi'r rawhaa, a taa kilo 23 ne Madina. A rɩka sora tɩrga n tog n ta zĩig n ta kilo 23, yaool n da n bʋrg mosã n bas sora. Falamma rtahala minha, an ta bi'r rawha, bulg n be be ya bul kodre, a zĩnda bed nebã n vʋʋse tɩ nebã rɩ tɩ ra n yik mosã n na n leb n kẽna tɩ b tɩ falamma rtahala minha, wakat ning b sẽn wa n zombe n na yɩ beer rawhaa, taraka tariqa Makkata ila alyasari, a basa mak sora nu-goabga la bʋdg mosã n na n tees nug-rɩtgo. Wanharafa, la a kell n bʋdge zata alyamini, nug-rɩtg mosã la pãrg n bas sobedrã. Donc a basa bõe so-kõor kẽenga ala naziya, zĩig ning sẽn boond tɩ Naziya wã, yuridu Batra, tɩ t'a tʋllame a sãn wẽnem be wa wilgem tɩ yaa Badr la na n tees Badr mosã nabiyaamã alayhi salam na n teese. Fa salaka, tɩ nabiyaam sẽd na n tuk sore fi nahiyatin minha, kote sẽn tees wala Badr kote, hatta jazaa wadiyan, hatta na wa tog n gãnge ko-soaaka yuqalu lahu Ruhqan, tɩ boonda tɩ Ruhqan, tɩ yaa bõe Madin wĩnnig sẽn wi tɩ kote wã. A lebg n teesa biide tɩ sãn lebg n leb beene, a kẽngã taoor n lebg n sulgi. Bala sãn lebg n leb be a ges Ruhqan ne Madina, a yaa wa kilo 12 wala magdbã sẽn togse. Donc wilgemda kẽngã taoor n lebg n sulgi bayna naziya wa bayna madiq safra, tɩ ko-soaaka me Ruhqana bee Naziya sʋka la Safra. Bala zĩiga koomã sãn kẽne a tʋg n zĩiga lebga sẽka, wẽnnaam koglgã sãn kẽne n kẽne tɩ zĩiga yalenga. Tʋg n sẽgma tãmsã yiib sʋka koolgba tõe n looge a tekra be tɩ boond tɩ madiq safra yãmba ne. Donc nabiyaam tʋg n yii beene. ثم مر على المضيق ne bo nabiyaam pɩʋʋgame zĩig ning sẽn yaa sẽg tɩ koolg pa tõe n looga nabiyaam tʋg n pɩʋʋga beene. ثم انصب منها ne bo da kell n na n sig yẽnda tãnga حتى قرب من الصفراء hal n tʋg n kolg tẽng village ning sẽn boond tɩ Safra. Safra tẽngã sogmã a kolga tẽngã sok la a pa ta ye a sẽn ta beedẽ wã la a sẽn tɩ rĩ-yãas bala miime tɩ basrã sẽn kɛda ba yɩr kilo 50, kilo 60, bɩ ya kilo pa yɩɩd woto bɩ ya kilo 60 la zak rãnd la a yãlsmã sãn bao keba ya bala bãmb yi tɩ bãmb soolmẽ wã n kẽed wɩɩgã wʋsgo. Fo sã yaool n ka mi taoora n tees fo tõe n tʋg n liime fo sẽn ka rata pʋga. وهناك بعث ya be la nabiyaam na n tʋmse Basbas ibn Amr al-Juhani a tʋma sahaba sẽn boond t'a Basbas n yaa Amr biiga n yaa Juhani neda. Muslim riwaya wa yeelame t'a yʋra la bõe a yʋra la Basabsa ya Muslim riwaya Basabsata ibn Amr al-Juhani la amma sira jumhura kadam t'a yʋra la Basbas ibn Amr al-Juhani wa Adi ibn Abi Zughba al-Juhani. Tɩ nabiyaam leb n tʋma yẽnda ne Adi n yaa Abi Zughba biiga tɩ biibã fãa yiiba ne Juhayna wẽnd n yaa be b yiiba إلى بدر tɩ b kẽng bulgo noor sẽn boond tɩ Badla wã b kẽng beene يتجسسان له أخبار العير n na n tʋg n pẽes n bãnge marchandise sẽn yik saam n watẽ wã tɩ bara bee ya bala sã yã ka koaadba a sãn looga b na n bãnge a ket poorẽ me b sãn zĩ be pa tõe n bãa ned sẽn na n loog bala yaa Carrefour bedre b sã ya ned n maan yam n dɩra n sayma b na n bãngame n gese la woto wa zoe n bee ya menga. Donc sahab sã yiiba bãmb kẽn n taa be bãmb sẽn ta be wa la yɛla sẽn na n puka mosã. Donc b sẽn ta be wa wilgame tɩ Abu Sufyan me yẽ me mi tɩ sora danger rẽ n kɩt yẽ me yiis neda n yeta rɩk sora n le taoore n bood n dɩt ya Mohamad ne sahab t'a kibar n kõdo. Donc yẽ me sẽn tar kẽna a wa n tʋg n sega Majdi ibn Amr sẽn seg yẽ wã la a soaka tɩ yãmb me sẽn tar kẽna yãmb pa yãd sãam ka d sora bɩ sora tõnd nan pa yãd sãam ka tõnd dara fãa tẽng n dãmba tɩ tɩ tog sɩda d ayo bõn neb a yiib bal n pɩʋʋka yibeoogã la yaa ko-yũud n tarba tɩ b sok koom yelle tɩ tõnd tɩɩs b tãngã zugu tɩ long n be be tɩ b sɩta pĩigẽ wã n yãas n yũ la yaa b wed-moosã sãabe. B Sufyaan kell n kẽn n ta n dɩk yʋgm wed-moosã bĩnd be yʋgmã wã n yõbs la yetɩ n wẽn tɩ wã yaa Madin tamr biisa la yʋgmã wã sẽn waba wã yaa Mohamad ne bala woto t'a lebg tɔ-tɔ-tɔ n zoe n babs b yeele lebg ya tõnd kẽ musiba pʋga tɩ b lebg tɔ-tɔ tɩ b lebg t'a na n pãrg weoogã n bas sora n lebg n tees yam bʋg hal Madin poore ne y kilo koba tãna zaka lebg n pãrg n tɩ gil Madin poora n gil n tɩ kẽ Maka la sẽn wa n yã tɩ yaa danger wa rallame t'a tʋga Mak rãmba bala y arzɛka fãa la woto yell sãn paame ka mam yele ãn kam togs tɩ me tiiri rẽ n kɩt tɩ yẽ me na n bao neda n na n ya wa soaba n saaga yʋgmã ka dɛka t'a modg n pãrg weoogã n kẽ Makka ne rasmã tãabo tɩ mak rãmb paam kibare tɩ bala yõ yaa danger ka bũmb sẽn tõe n yals ye ne yak me pa tõe n gɩd bãmba ye tɩ be tɩ النذير في مكة wilgem tɩ bugda Abu Sufyan sẽn dɩk ned ning n na n yaoa tɩ yẽ na n zoe n kẽ mak n kõ mak rãmb kibare tɩ musib wa ya tɩ kũum wa bala arzɛka fãa na n loogo wakat kãnga. وأما خبر العير أما ولا marchandise kibare فإن أبا سفيان bãngda Abu Sufyan bala Abu Sufyan ne tã ba tuub ye la mak pakra yẽ me lebga l'islam la wãnde fãa ya taoor t'a nan ka tuube bãngda Abu Sufyan وهو المسؤول عنها ila responsable kãseng ninga n get wala marchandise yelle كان على غاية Abu Sufyan da yɩɩme n tʋlg n be من الحيطة n yɩ wala gũusgu والحذر la yõk n menga bala pa kẽnd yaadɛ. Sãn ka b reng n dɩk sora n dɩk baya n zãag n paam tɩ yaa basem yam tɩ b yaool n buuse pa yẽlegre bala kɩdg fãa b na n lɩ bãmba nugã a menga mi yẽnda a mi wã yĩnga nong sora lebga rizki a gũusdame la a yõgd fẽro la a maana attention la a teem soya kẽnda yaare na paam n gil yɛla. Faqad kana ya'lam bala Abu Sufyan da yɩɩme n mi anna tariqa Makka tɩ hakɩka yi Sham n kẽng Mak wɛ sora yɩɩm yaa mahfufun bil akhbari sora fãa yaa sẽn pili ne yɛl sẽn yaa danger gilli fo menga yõoda tõe n paabe a jaka yẽla sẽn pa gomda la Abu Sufyan mi yɛl-kãnga wa kana yatahassasu al akhbara rẽ kɩta ra yɩɩme n da pẽesde n baood kɩba la a yaool n yiki pa kẽn yaare nebã sã n kẽn n wa a yiide nebã tɩ b kẽne wa ne piiga tɩ b sãn kẽn n paam wa mẽ la nu maana ya wa kɩl wa nii tɩ danger ka be ye tɩ b yãk neb tɩ b lebg wa tɔg tɩ tõe n buusame tɩ b buuse tɩ yẽ soabã pa beene kibar sãn be yẽ na n zoe yɛk b lame tɩ b teem sore. Donc yaa ned me zug sẽn tʋm ne soaya Abu Sufyan ya kõ korre wa yasalu a ra yɩɩme n sokde man laqiya min arrukban ned woo neda sẽn wa n seg fãa gilli n yɩ yʋgem zãmbdba yãmb zom n dabdame yãmb zom n lebgdame a seg yãmb la sẽn yã hal yãmba yã kũun n kõ yãmb sõma la a wa wa yãmb la a sok sora kibare bɩ bees wen ka be wa yãmb me togsa yãmb sẽn yã yãmb me sẽn tẽesde tɩ pʋʋs yãmb barak la ket n loogre walam yalbas tɩ b yetɩ wakat pa woolg ye an naqalat ilayhi istikhbaratuhu a sul ning sẽn n pẽeda zamaana n dɩkd kibaya b sɩd zɩka kibar n taas Abu Sufyana bi anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam tɩ bãngda Muhammad wẽnd pʋʋsg la a telg bɩ a yĩnga qad stanfara ashaba a wa n sega weeg n laadme tɩ a me sega Muhammad wa yãmb ne yẽn biigr ne t'a yi ne nebã b sõora yẽ waoogem dɛ la m paama kibare yaa yãmba yãmb tɩɩda bala b n dat n gɩd n deega qad stanfara ashaba hakika yiise sahab sa gilli li yuqia bil ir n na n paam n bɩ yãmb sok bala n seg yãmb n dee yãmb sẽn dara gilli wakat kãnga Abu Sufyan n paam weeg n laadba t'a kõ a tɩba kãnga t'a yiim wã tɩ a yõ bala tõnd sẽn da rata wa hina idin wakat kãnga istajara Abu Sufyan. Abu Sufyan tɩ la yãansa biine n na n dɩk ned yaoodo tʋʋma bala sẽn be sak ninga la village ninga wã a bao ned be n na n dɩk tʋʋma tɩ yẽ me la bʋgɔ Damdam ibnu Amr al-Ghifari neda yʋlla Damdam n yaa Amr biiga n yaa Bani Ghifar t'a rɩka yẽ location na n maan bõe ila Makka t'a modg n pa ra weoog n kẽ Mak la wa ree yʋgmã piiga yʋgmã piig la b na n kõ fo la fo na n modgame tɩ kibara t'a Makka yãmba ne la yʋgemda yɩ menga neda sãn paama yeelame tɩ yʋgmã piiga wakat kãnga mustasrikan la a sãn kẽ Maka n pa yetɩ fo walemdɛ n be tɩ kẽng ned zakẽ ye sãn kẽ Mak wɛ tẽngã sʋka mi tẽngã la tɩ ro-tãnga sãn dʋ bɩ wãag yõora ne sʋʋga la sẽn wa a yʋgemda wĩire ne sʋʋga yõora tɩ zɩɩmã tose la sẽn wẽno bengo la yɩɩg fuugã n pãlg n ning bugum mak rãmb sãn yaa mim tɩ n kũm fee da yeele fee maan woto bala la wa reeg yʋgmã wã neda yetɩ yõ pa toog ne ye yẽ me yaa tẽng n biiga a tõe n pãnega weoog n kẽ mak t'a tɩ rasmã tã mustasrikan li Quraish t'a na n kẽ beene n wẽ kɛlenga n tog Quraish rãmba bin nafiri ila irihim tɩ b kaa tẽn daooga nebã gilli n gɩd n deeg b laogã b sãn pa gɩta looge pa paka Abu Sufyan ye bala Muhammad yɩ ne zãma wã woto la a sẽn togs neda t'a modg n tɩ taasba liyamnauhu bol yĩng tɩ b na n yi n gɩd n tõog n kogl yẽnda min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ashabi yɩ nabiyaamã Muhammad a sallam ne sahabsa tɩ b ra wa tog n paam bãmb ye wakat kãnga neda me yarem wa kharaja Damdamu a Damdam sẽn na n yiime sarian t'a yaa ned sẽn yaa yãgda ila Makka n na n kẽng Mak yʋnga kẽndame wũntoo kẽndame bal yaa tɩ n kũm yell n wa tɩ b yetɩ bõe hatta ata Makka hal y wa tog n ta Makka la a taame tɩ yaa yibe w pĩnda. Fasaraka bibatni lwadi tɩ b yeta sẽn ta mak ko-soaak wã n nan dʋʋgd wã a yãlsa be n kelem yibeoog pĩnda n wẽ no-bengo waqifan ala ba'iri t'a yaa sẽn ket n zombe a yãsa yʋgemda zugu. Donc a sẽn yãls be wa wakad yadaa anfa rẽ t'a yiise sɛɛ sʋʋg n pãrga yõora tɩ d yiise sʋʋg bala n pãrga yõora tɩ zɩɩmã tosd yʋgemda la a leb n pãrga yʋgemda yõore tɩ zɩɩmã rʋʋgda nebã sã yaa yõ bãngame tɩ tɩ n kũmu wa wa hawala ridaa a sẽn da yelg fũuga a yelga fũuga n lebg tulumdi pʋgẽ wã be yɩnga tɩ yɩnga be pʋgẽ ned sã yaa ned sẽn yelg yõ yaa tɩ n kũum yẽ pa seke wa shaqqa qamisa la a leb n yɩɩga fũ-yɩrga n tak n pãrge yãk bʋgra ye n yelge la rɩk yẽmb n lob tẽnga b bãngd tẽngã wesgem. Donc mak rãmb sẽn yaa woto t'a kelemdẽ wã wa yaqulu la yaool n yetɩ b yaa ya ma'ashara Quraish yaa yãmba Quraishi zãma allatimata allatima yãmb arzg kẽenga arzg kẽenga yãmb pɛgda lame yãmb konga lame Muhammad ne sahab sa loogla a sẽn yet woto wa amwalukum ma'a Abi Sufyana yãmb arzg sa sẽn lagma Abu Sufyan n be weoog wã n watẽ wã qad arada laha Muhammadun fi ashabi hakika ada Muhammad gida lame n wãagd n na n deeg yẽ ne sahab sa sʋka la ara an tudrikuha mam yẽ yaa pʋga n pa tẽeg tɩ yãmb sẽn be maasem pʋgẽ wã yãmb na n dɩ paama lame a na n loogã ne algausa algausa fãag tẽn-kũum tẽn-kũum wa fãag tẽnga fãag tẽnga fãag arzɛka a sẽn yel woto wa a mak nan dĩmseme mak gille nan yiim ba ned ka be da arzɛka be wa ya tẽngã fãa arzɛka ne yʋgmã toori tɩ b zɩta n na n loog donc yõ wilga yʋgmã meng ye ka nana wɛ tɩ arzɛka sẽn be be wa yãmba ne la donc yaa rɩ n kɩ tɩ yella sẽn maan woto wa la yaa wa sẽn yeela la tao tɩ yella pa wa nabiyaam zakẽ wã nabiyaam pʋgdba Abdulmutalib a talla bi-pugr tɩ boond t'a Atika bintu Abdulmutalib ya nabiyaam pʋgdba nabiyaam baaba wa yao bi-pugla a gãandame tao tɩ yella nan pa wa rasmã tãabo la a gõe moab yeelame t'a yãndame ned sẽn zom yʋgemde n wa ta n domak tẽnga sʋka tãnga yembre la a sẽn do tãnga a yãs a sigame tɩ yãs zĩ-peen-daaga n yãas beene n wẽneg n bool mak rãmba tɩ fãa gil zuk b nina n geta tɩ yet yaa ala gʋdab yaa yãmba nin-yaals zags rãmba tɩ sũyã yike la yetɩ bõe halummu ila masari'ikum n datame tɩ ned fãa yãg n kẽnga yaoogẽ tɩ b tɩ koadga beene zãma da soab yeela mak rãmb woto ned fãa yãgda tɩ n kẽnga yaoogẽ yaa tɩ b tɩ koadga n paam n soalga a sẽn yel woto wa mak rãmb sũyã yikame tɩ b zoe n na n yɛka ya zãmsdã pʋga t'a kell n yãa n kell n dɩk kugr zĩ-peelẽ wã n na n lobg t'a yeta sẽn lobg kugra kugrã ka bɩ zaka sẽn pa kẽ mak ye a paba zagsã fãa gill n wã n bas kɩɩbse la pʋgõpa bãmb sẽn na n yãsa moasã t'a pʋg-yãangã rɩk kibara n togsa nabiyaam ba bila Abbas ya Abdulmutalib biiga tɩ yẽ ree yella n babs mak taoor dãmbã n na n togs pʋg-yãng kãngã zãmsd zĩ n lʋ zaabame ne wã tõnd yɛɛsdem Abu Jahal sẽn nan deeg kibara tɩ b toagda la yetɩ a ad yãmb zagsã nabiyaam dãmb yaa n waoog wa yẽ la yã sẽn sabotd b lame Muhammad ma tɩ nabiyaama Atika tɩ nabiyaama yõ yaa nabiyaam dãmb goam wa a sabotda pʋg-yãngã kɔa a sabota a goam la sẽn gomda ad yãmb nabiyaam dãmb yaa n waoog wa bãmb na yãs yibeoog n gomda la neda sẽn wa n kẽ tẽngã n wẽed no-bengwa no-bengwa yɩ bãmb nife donc wilgame tɩ bõe gomda kell n kiibe bãmb sẽn kell n viiga yaa b sẽn na maan to-to n yek b marchandisa tɩ nebã ra rɛɛga wã yãmba ne tɩ b yetɩ bõe rẽn kɩ tɩ zabra sẽn wa n na yi n kẽnga nabiyaamã bila Abbas pa sak n na n tʋ ye yẽ na Abul Bukhtari bala pʋg-yãangã goam n pa b zugẽ wã tɩ b yetɩ b sãn pa yid n pãnga b na n kʋb lame tɩ b konga yi n tũ n kẽng rẽn kɩ tɩ zabra sẽn na n dogl yibeoog ninga wa Jibril yeela nabiyaam t'a yeel sahabsa tɩ b sãn sega Abbas b ra saag n koɛɛ yã wẽnd meng yetɩ b ra saag n koɛɛ b sãn seg kɩf ning boonda Abul Bukhtari b ra koɛɛ tɩ bala b modg b lame tɩ b yi b mengã pa zabra ye. Sɩd me lislaam bas n segba wed a fo la wed na Abbas wed a fo yella waam tɩ b ra maneg fo ye sãage. Donc b zʋʋsã bãmb n basdẽ bãmb yella yɩ saas n wa yãmba ne la. Donc yaa rẽ ket tɩ zab kãnga a yɩ yɩl soalem wʋsgo ne lislaambã ne mi tɩ Wẽnnaam sika yɛl tɩ sɩd yaa vẽenega wakat kãnga. Ahlu Makkata yatajahazuna lilghazwi, Mak rãmba bãmb me sogendame zabrã yĩnga bala tɩ ba ra sẽn le wa b pa tõe n yʋʋd tɩ ba tar yɩ tɩ naar be rasmã tãabe bala bãmb nan tigsa taaba la b yirg n ba buudb taabã gilli tɩ b wa sõng bãmba tɩ b yɩ n tʋg n seg bãmba n deeg b arzɛka la b yõog b bugum tɩ be tɩ b na n deeg arzɛka dɛ tõnd na n sãag n taa Madina n na n yẽesb la gill tũni poor zugu. Arzɛka na n deegame d na n yẽesb la dũni poor zugu tɩ tõnd meng yaa n paam laafɩ. Bala bãmb tẽedame tɩ zãma sõor n tõe n yẽes dĩinã dĩin pa tõe n yẽes ne zãma ye a bala yaa Wẽnnaam dĩiri yãmba ne la. Fatahaffaza nnasu siraa, donc n prise nebã ne yãgbo tɩ nebã na n tigme wa qalu b n tig taabã la b gom la b yetẽ yaa ayadunnu Muhammadun wa ashabu a Muhammad ne sahabsã tẽedame an takuna tɩ marchandise kãngã na n kell n yɩɩme ka Ir ibn al-Hadrami wa Amr ibn al-Hadrami b sẽn yi yamã ne watẽ tɩ bãmb yek b nakhla wa n deeg la yʋgmẽ wã yiib la yemsa bãmb tẽedame tɩ wẽna yɩ wa yẽ bɩ wa yaa toogo bala yaa mak laogã gilla yõ tõnd sã n pa ree yõ donc tõnd ka mak kõmbe. Donc b gomda ne taab woto bal ned fãa sẽn yi wa sũur yikame a arzɛk bee beene leb n yaa tẽngã fãa gill laogo kalla yel-kãngã pa yet ye wallahi bãmb yetɩ b wẽnd ne Wẽnde basb rosã la b wẽnd ne Wẽnnaam kaane d bãmb wẽnd ne Wẽnde la yalamunna gayra zalik Muhammad ne sahab sã na n bãnga yell sẽn pa yel-kãnga ye f na n bãnga mak rãmb rũndã tɛka tɩ mak tɩ d pa le sɩɩsd ye. Fa kanu bayna rajulayn rẽn gɩ mak tɩ n laaga gil yɩɩme tɩ rao pa yaa nemsã yiibu imma kharijun imma d fo me sẽbda duka n sognd f meng n na yi zabra wa imma ba'ithan makanahu rajula sã wa mik n fo ka na n tõog n yi ya tɩ la fo ba ned n yao ligdi t'a ree fo remplace fo yi n kẽng zabra ned baa yembr sẽn yaa rawa pa paad zabra n pa tʋ ye yãmba ne la tɩ b yetɩ wa awabu fi lkhuruji b sɩd tigmã taaba n puk ne zĩiga n na yi n kẽng zabra falam yatakhallaf ned baa yembre ka tol n yõsge min ashrafihim yĩmak nin-zisda la b nin-bɛda gilli ahadun ned baa yembr sẽn pa tũ n kẽng zabra siwa Abi Lahabi Abu Lahaba ye bala n pa tũ zube neda yẽ ye bala n pa tũ la sẽn pa tũ wã me yaa sabab bala a yikame yetɩ yẽ sẽn get yella n yɛɛda Muhammad dɛ Muhammad woto wa a sẽn sɩnga yɛla tɩ tõnd moka kiis bõn-kõnga n leb n yaa yẽ zaka neda yẽ pa na n tʋe tɩ be tɩ aba tɩ maam me yeelg n pa na n tʋe la m na n bao neda n rãmplaas mam zĩigẽ wã tɩ be tɩ ãna tɩ be tɩ ned n dɩ mam samde tɩ so naas samde mim t'a menga sã n koo pa seg samda yaoobe la rẽ wa yĩnga m na n dɩka yẽ rãmplaas zabrã kẽnda tɩ yẽ ree mam yõorã n kẽng yẽ na n dɩ kibe ka yẽma me dẽk wa n pa na n tõog kẽnde. Donc neda n deega zĩigẽ n sɩd kẽnga fa innahu awada anhu rajula bal yẽnda Abu Lahab rãmplaasa neda zĩigẽ wã ra wa yembre kana lahu alayhi dayn tɩ ra wa ra yɩɩme n tara samde tɩ samda waam tɩ yaa bõe 4000 dirham wanzuri wa tuso naase yet nebã ned n koos menga pa tõe n yaoa ne wa yẽ ree yẽ rãmplaasa yẽ plaasã n kẽng zabrẽ wã tɩ yella kola weoogo wa hashadu min hawlihi Quraishi rãmbã tigseme n yi bãmb kɩrenga fãa gil sẽn yaa buud rãmba min qabail alarabi yɩ la arab rãmb buud rãmba walam yatakhallaf anhum ahadun rẽn kɩ tɩ Quraishi buud piila a yiibã gilli buud baa yemd ka tɩ l yõsg n pa min butuni Quraish yɩ Quraishi buud rãmba illa Bani Ali rallame tɩ yaa Bani Ali rãmba Bani Ali la Sidna Umar dãmb zaka bãmb yeelame tɩ bãmb bii baa ye pa tũud zabrẽ pa ne buud tɩ fãa gil yiib tɩ b yetɩ falam yakhruj minhum ahadun ned baa yemd pa tol n yɩ Sidna Umar zaka bãmb yaaba penda Ali ibn Lu'ay bãmb yeelame tɩ bãmb baa yemd pa kẽngd zabrẽ bala bãmb ne bãmba ra pa wʋm taabe rẽn get bãmb wilgem bãmb pa ra b zabra. Paka yãmba, yãmba ne yãmb tõnd deng yeelame tɩ ra rigb n yi tẽnga tɩ rigba yel ning sẽn wa bɩ tʋke yãmb sẽn da maan n bʋg-bʋge yɛla ra ka woto ye. Bãmb zabra woto bala yãmb n wẽgba n namsba tɩ b yi tẽnga tɩ forb lebg kãanda tɩ n de fãnd b menga. Tõnd pa rabd ye. Wẽnnaam sõnga bãmba, bãmb bal n paam pa paam pʋ-kõpa yʋʋm kãnga wa rẽ n kẽng ba fãa kɩɩbse pʋ-kõore bala pa lebgda yãmba ne la rẽ n ket moasã tɩ n paasd yaa bõe? Yaa Bani Hashim, nabiyaam zaka rãmba. Bãmb yeelame tɩ b pa na n yɩ. Abu Jahl yetɩ b sãn pa na n yɩ, tõnd na n sɩnga yãmb koobga ba tõnd mim tɩ yãmb beene neda. Neda namsã tõnd n yika n tɩ form kã n yɩka tõndo tɩ yãmb baas n bɛka tɩ pa na n yi n teega ye. Tõnd bãngame tɩ yãmb beene, tõnd na n deng n yẽesa yãmb ka la raool n ba wa bãmba tɩ nin-kẽembe tɩ sãn reb yi tɩ bãmb me sẽd kãag taab n yi n naag nebã n na n tʋg n zab ne nabiyaamã. Yaa rẽ n kɩta b sẽn ta zabra, b welga toore n pa naag nebã ye, b welga b leb n leba bis tãngẽ wã wa tafsir wẽmba yeele tɩ zĩ toore. Bala bãmb meng ra baad zabra, b modg bãmba. Rẽ n kɩ tɩ yella sẽn wa wɩnga, bãmb lebg n dɩka b sor n tar loogre. Iblis ya tɩ pĩnd ning b sʋka, bala sãn wɩnga b na n wudgame la b bas yãmb. Yaa bãmb biiga Iblis, yaa Wẽnnaam bɛda, a mi yella sẽn yaa soaba. Yaa rẽ n kɩtɩ tɩ b sɩd yiime n na n loog qiwamu aw qawamu ljeish almakki moda yetɩ magsdaasã alqadra sẽn ta valɛr ninga. Wa kana qawamu hada aljeish, sodaas kãngã rag n yiime tɩ b alqadra rag n taame nahwa 1300 muqatil, tɩ b sõora zẽkame n na t'a neb 313 tɩ f nama sẽn yi Maka, bãmb 313 fi bidayati sayrihi, b kẽnda sɩngre la mikame tɩ kɩrenga neb sora zugu neb n na n lebg. Bala b wa n paam kibare, b wa n da 250 zĩige, b paam n kibare t'a Abu Sufyan yeelame tɩ yẽ kẽ Maka la b lebg n wa yire. Wakat kãnga buuri sã n yetɩ haya tõnd da yii tɩɩrã yĩnga tɩ da kẽ mak ne laafɩ, tõnd na n lebgame. Buug-yasre tɩ lebgr ka ka ye, tõnd na n taa barre paam n kɩba tɩ neda bee barre, tõnd na n taa barre n zĩnd bee yũunaam tɩ yem-pʋgsã yɩ tɩ tõnd sao tɩ dũni gil bãng tɩ Kurɛsi ket n tara pãnga la d yõoga Mohamad bugum la lebg n kuli. Nonga goma naam goama mi tɩ yaa kũumã n peeg neda n labd be yõorã sãn sa bala yaa wotone. Yãmba ne la mi tɩ bãmb pis bɛd-bɛda gill, bãmb 60 n na n pa be n na n kʋbda gilli. Yaa rẽ n kete tɩ wa kana ma'ahu mi'ata farisin, la b sẽn yi bãmb 313 wã, bãmb da tara wed-mos koabga, mi'atu faras, wed-mos koabg la b sẽn da tara tɩ lislaambã tar wed-mosã yiibu. Yẽ me tɩ pãngã meng zoe n pa yembre. Wa sittumia dira, bãmb sẽn paam zabra fuugo wã kutã gill n yɩla tɩ fuugo fãa ya kut n sigi fo kɛ zaalem, fo sãn tõ zaalem. Bãmb tara zabra fũut n ta fũut kobs-yoobe, lislaambã pa tara baa yembre. Yõ yaa sẽn wilgdi tɩ yõ rẽngã yaa yelle. Wa jamalun kathira, b tara yʋgma ka tõe n sod n sa ye. Yãmba ne la la yu'rafu adaduha bidabt, b pa tõe sɩɩra moẽmba tõog n bãng yʋgm n wa sõor sẽn zĩnd barra ye. Bala yaa yʋgmã kã rãmba, yaa bãg bɛd-bɛda n yãkd n wã daar fãa n kʋʋd yʋgmã piiga. Yãmba ges wa nebã sãn kʋʋd daar fãa yʋgmã piig, yʋgmã wa yaa bãmb meng sẽn zomda yʋgmã wãna n na n wãb n wã la b wãb n kuli neb sẽn da tusri daar fãa yʋgmã piiga. Na n wilgame tɩ yaa yʋgmã wã sõora yaa wʋsg wa. Yãmba ne donc b sõora ka tol n bãng zus n tõe n togse. Wa kana qaiduhu al-am, la kɩf-n-dãmbã zabra taoor soaba, bãmb me zabra taoor soaba état-major wã yaa Aba Jahl ibn Hisham, Abu Jahl n dee taoora la lislaambã neng wã yaa nabiyaam menga alayhi salatu wassalam n dee yella n zãada. Yãmba ne bɛɛba Wẽnnaam bɛɛs n na n yek Wẽnnaam zoa mi tɩ yembr n na n pa tʋʋmdẽ wã. Wa kana alqaimuna, tɩ b yetɩ neb nins sẽn da reeg n dogl meng n da yãse bitamwinihi, n da regl kɩf-n-dãmbã zãma wã gilli ne 313 wã tis'ata rijalin, nebã wa y bal zãn tãag sẽn yaa rapa min ashrafi Quraish, yɩ Kuraishi rakãa rãmba. Bãmb yet b bas nebã rɩlg ne bãmba kẽngr la lebgre, bãmb n na n lɩlgba b koom la b yũub la b nemdo a zawa ne bãmba. Donc bãmb b waya ned fãa daar fãa. Bɩ tɩ bõe wilgem tɩ daar fãa ned fãa tɩ t'a yʋgmã piige maa yʋgmã wa tɩ b kʋ bɩ t'a zagla kis ra yɩ t'a zagla kis. Donc b gilgde t'a woto n na n kẽng la b lebg bɩ ges nebã. فكانوا يدحرون يوما rẽn kɩ tɩ b ra yɩɩme n da kʋʋda n da kõsd daar fãa تسعا yʋgmã wa wai ويوما ra ningme b kʋʋdame عشرا من الإبل yʋgmã piiga. Donc wilgem tɩ sõora bad neb koabg fãa yaa yʋgemde, neb koabg fãa yaa yʋgemde yãmba ne. Donc wilgem tɩ b sẽn kẽnd woto wa b wa n taa sʋka tɩ Kurɛsi sẽn wa n ta sʋka b tẽega buud yembre boond tɩ Bani Bakre. Bani Bakr dãmba bãmb ne Kurɛsi pa tol n wʋm taabe, b zaba tara pãnga. Yaa rẽ kɩ tɩ Kurɛsi me ka tõe n pɩʋg n kẽng Badre rallame tɩ b yɩ Bani Bakr dãmb pʋgẽ sã n loog tɩ b wa yetɩ ha sãn mikame tɩ tõnd pa tar sor n na n yɩ tɩ sãn ka Bani Bakr dãmb pʋ-weesã tõnd na n leba Maka baa b na n deega arzɛka bal tõnd sãn na n basem tɩ tõnd looge tɩ bãmb yik n yẽd tõndo t'a Mohamad yẽ taoore tɩ b sa tõnd gilli ne wã tõnd pa na n tõog ye. Donc yel-kãngã ra na n yɩ sabab tɩ zabrã ka na n tõog ye. B sẽn wa n ta bee maan taab shawat bɩ d sã n bɩ lebg la Iblis sẽn ta n puk t'a yɩ d yãmb pa mi maam la bɩ maam la Surakat bn Malik ges Wẽnnaam bɛ tɩ yetɩ maam la Surakat mam Bani Bakr yaab rãmbã gilli yaa mam zoa rãmba mam na n dɩka alkawr neba yãmb pɩʋʋda ka n loog bũmb kõn maan yãmb ye kẽng ya yẽ Wẽnnaam bɛs n yõgd zabrɛ nebã yi be tɩ fo maan sugdi fo yaa ye menemda ka wa ad yaa reda me poorẽ n tuud fo Iblisa yẽ bala yaa bug tuusda pa kot Wẽnnaam tɩ nebã zems taabe. Yaa rẽ n ket مشكلة قبائل بني بكر. Bani Bakr dãmba bãmb me buudo neba le Kuresi sẽn tar problème neba yɩ sabab n da na n gil Kuresi tɩ b pa tõog n ta Badr ye bala mim tɩ beem pa sat ye tɩ b sãn baam tɩ bãmb loog b na n leba poorẽ n pʋgl bãmb n zarb bãmba bas tɩ bãmb sik zĩig n na n gãan yʋngo tɩ b ling bãmb n kʋ. Bon bãmb sãn be be tɩ nabiyaam lislaambã be taoora عليه الصلاة والسلام tɩ bãmb be sʋka bãmb leoogem tɩ lebga danger. Rẽn kɩ tɩ ولما أجمع هذا الجيش rẽn kɩ tɩ bõe tɩ fẽn dãmbã zãma kãngã sẽn wa n tigim b yama على المسير tɩ b na n kẽname n kẽng Badre ذكرت قريش Quraysh tẽegame ما كان بينها وبين بني بكر bõe ning sẽn be bãmb sʋka la Bani Bakr sʋka من العداوة والحرب n yĩ beem la zabre فخافوا rẽn kɩ tɩ b yɛɛsame أن تضربهم هذه القبائل tɩ buud bãmba Bani Bakr penda gill tõe n lebgame n tĩng bãmba من الخلف poor wɛɛngẽ baar n tɩ bãmb loog tɩ yel ka be tɩ b yaool yik n dɩk bãmb wã n tɩ kʋ bãmba yẽma sã la b sẽn yɛɛsda فيكون بين نارين tɩ Kuresi nebã na n lebg n be bugmã yiib sʋka Mohamad yaa bugm n be taoore Bani Bakr yaa bugm n be poore yãmba ne la فكاد ذلك يثنيهم yel-kãngã ra pẽnegame n da na n lebs b sẽn yi zĩig ninga wã tɩ pa tõog n kẽng zabrã ye. ولكن حينئذ la baade wakat kãnga تبدى لهم إبليس Wẽnnaam be wa Iblis a puko menga في صورة سراقة بن مالك بن جعشم المدلجي a puko nebã sʋk n yetɩ yãmb pa mi maam la n ta n sigi a sẽn siga ne t'a yaa sẽn zomb wed moaaga b tɩ yaa ãna yetɩ yãmb yaa am la Surakat bn Malik wa tɩ tɩ a moa tɩ yaa maam Bani Mudlija wa yaa tõnd yaab rãmb pʋʋs raka rẽ wã yĩng yaa سيد بني كنانة Kinana rãmba gilli maam la b taoor soaba tɩ Kinana me Bani Bakr ne Kinana yaa yaab yɛngã. Donc wilgem tɩ yẽ sã yetɩ b ra maane pa maane wilgem tɩ yẽ pãngã yɩɩla Bani Bakr dãmba ya sã n tʋg n be zug n lebg soaba. فقال لهم la wẽdg n yɩɩd Kuresi nebã yaa أنا لكم جار maam ne yãmba yak rũndã mam deeg yãmb n kẽesem soolem pʋga من أن تأتيكم كنانة namba Bani Bakri Bani Kinana gilla n na Bakre baa fɩ ka maan yãmb ka ye loog ya bab sɩ Mohamad ne zãma wã ra lebg ye n ween kẽng tɩ tõnd na n yãage lame. وأنا لكم جار. Maam ne yãmb yaa yaglem min an ta'tiyakum kinanatu min khalfikum, ne bani Kinana leb n wa yɩ yãmb poorẽ wa paam yãmba bi shay'in takrahunahu, ne bũmb ninga yãmb sẽn kisi. Donc wilgame kuresi paama basem yãmb sora yaa vɩɩgo tɩ bãmb na n sãag badre wakat kãnga a yõom hala fitna wa zĩige b sẽn sɩd looga rẽ tɩ b sẽn kẽnda b sãn tɩ sig zĩig n na n gãande b yõgenda bugum sẽed b yʋgmã b zãada yem pʋgẽ sẽn kolg bãmb koabga tɩ b manegã n maneg n mense tɩ b regl zu-kʋʋsa yaa b zĩig tɩ bugmã sẽed nemdã sʋka tɩ b yaasdẽ tɩ b wãadẽ tɩ yem-pʋgsã me toor kɛgba tɩ jamba wã wẽed kaane tɩ bãmb me saoodẽ b vɩɩmã yɩ wotone n na n maan rasem 100 la zak weoogẽ wã b sẽn yik n buuz n taka fãa yaa reem rãam n yũud sõma wãbdame saoodame bala b sogenda b meng n na n tɩ sãag jahannam yãmba ne la tɩ b yetɩ b na n tʋg n wilge Mohamad bãng tõnd yaa tõnd pa tall n ta tõnde tõnd neng n tõog b yɩme bala b goma gom yʋʋdo hal tɩ ta nabiyaamã sa nabiyaam me gũudba tɩ Wẽnda wa ne b laafɩ b sãn ta laasrba la b na n sãag bala nabiyaam sẽn ta Badra yaa wa sẽn yeela Badra taaba ne yʋnga lislaam bara yɛɛsdem ya Jibril wa n gada nabiyaam nug yetare bo yɛsl ya wala ka n betɩ m kõs kɩ bare baso yam donc ne 60 wã fãa wilga b yaado nabiyaam bãngd tʋʋmdã na n tõogame la wilgame tɩ nebã na n paaka donc a paama basem yam wã tɩ b kɩ tɩ saaga ne yʋnga sõma zĩiga lebg wa tɩ nebã gũsi tɩ b yamã gãande b sẽn yik n wa n tɩ yãs zabrã zĩig wã menga Wẽnnaam lobga nebã gõeem sahaabga yeelame tɩ yẽ sẽn yãs zab laagẽ wã yẽ suusame tɩ sʋʋga fãag n lʋɩ tɩ yẽ zõond n dig tɩ sʋʋga le fãag n lʋɩ yẽ a tʋʋmdã na n tõogame tɩ gõeemã yaa woto bala Wẽnnaam dat n sõng neda Wẽnnaam wata na gõeem Wẽnnaam sõnga tũuda gõeem sahaab yetɩ zabrã rʋʋlgame tɩ bãmb yãs n del taab n gus wa poto rãmba be tɩ bãmba meng yaa koodg bal wa neb yãs n wẽ mi tɩ yaa tʋʋmdã sẽn na n tõoga la woto mi tɩ yaa gõeemã sʋka la Wẽnnaam wa ne malɛk rãmba nebã suudem la b manegd yãmba tɩ yãmb yaool n pa ne b zabrã zĩig ye ka ne ka tɩ fo loogã zɛyi ne sẽn suudã fãa ay a tõogda fo donc yaa rẽ n kɩte zab kãngã yɩ zabre t'a yella yɩ wok wʋsgo ya wa sẽn yeela Wẽnnaam sika Suratul Anfal n na n gom zab kãngã yelle sɩng sʋʋra wa sɩng n tɩ tãagã baasgo fãa yaa zab kãnga ya wa Osd zabrã me sẽn yɩ fitna wã tɩ Wẽnnaam sig Suratu Ali Imran n yãlsme n gom yĩme yella n kõ t'a yɛrame gilli donc yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnd sẽn sak n na n kẽnga bilf-bilfu hal ne wa tɩ paam yel ning sẽn be zabrã pʋga la yõod ning sẽn bee pʋgã la koɛ-koɛɛ bala ya wa moẽmbã sẽn yeelã wilgame tɩ Wẽnd sẽn maan yɛla t'a kẽnd woto wã yaa sẽn dat d bãng tɩ diinã kẽnda ne lig tʋʋma tɩ ligdã sã wa na n pʋ taaba a rogda zu-leese yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam pa bʋ tɩ b ree arzaka ye b yiime n na n dee yʋgmã tuure ne laogã gilli la Wẽnd ka bʋ tɩ b na n paama ye bala yaa wa sẽn yeela lislaambã sẽn paam victoire ninga wa a yɩɩda b sẽn paam arzaka arzaka sãn da reeg dĩinã tõeme n da pa kẽng taoor yɛsẽ a ra na n teka beene yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam tɩlg yella yembra bãmb sega bũ-ning bãmb sẽn ka rata wa wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum yãmb tʋllame n dat tɩ pa bɛɛba la yãmb na n seg ye arzɛka la yãmb sẽn data wa Wẽnd me de arzɛka yãmb kõn paama ye bala arzɛka ne yõ pa naag taabe yãmba ne n yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam boo tɩ b na n tɩ yel taaba donc dara sẽn wad inchallah lislaambã me sẽn wa n buus mosã n na n kẽnge mak sodaasã sẽn wa n tʋg n ta so-wɛlga n na n wilg n kẽng Badra mosã na wa tʋg n yike beene Wẽnd sẽn bʋ inchallah tɩ wakatã paam n kẽeme kota Wẽnnaam tɩ sẽn zems n wẽna kõ rɩl sõmde n wa n yʋsg zĩig ning d kota Wẽnnaam yaafa kota Wẽnnaam tɩ Wẽna yũnigd barg sakooma Wẽna gãneg zamaana laafi. Subhanaka allahuma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.